Nilhum neilou Zion khopi. Ngaiyin kamao, ngaiyin kamao, kakap sun nitin in. Ponlungpi silin lengin lhatsate. Amen. Kei dia jong achu gam a chun. Kangai tave, kangai tave, kangai tave. Hilai mun geiya Pathen in eimapui jeh uvin, Pathen thangvah neipe uvin. Ipi hile, vailhunna, taona khat ga mang khom u hitin. Hiche hi Pa Tonghen, Standing Committee Chairman in hin mang le kipa um inte. Chule program chu pan pan a hung kit. Taona kiman masangin Advisory Board ho thalhengin tumphun khat phung kati a. Mi tamtah in phun abu a, mi tamtah in a, kithopi a, nang hinna kahuhdoh jou lou ahi boi. Taona khat mang ni a. Tao te. Pathen. Tun, KSO Sadar Hills a kona thu khat le ni ga ngai u hitin chule, tongpon simna jong kan nei pai pai diu ahi. Tuni ajeh pen tah chu la kingahna mun chu dang ahipon. Keiho a na pangsa hi. Bul tu hi. Tomngai tah na pang. Tah chan vai a lem tah le chol tah a na hai mi ahin. Tuni i ngah nau mun hi dang ahipon. Ama hi KSO na pan lai seh seh ahipon. Jou jeng a jong chu Auto Medical team na pang ahi. Tua KSO a kingah na mun hi dang ahipon. Ama hi a foundation ti tau. Social a hung pandoh na mun pa. KSO ahi jal. Chulai mun a kinga ahin. Standing Committee Chairman pan phun an tan. Sadar Hills te na kan nei ding. Hin ve hen lang hile ama hi. I sit mai thei u ahi. Hi jong. I bol thei toh sun te a pa hun kiti chun. Ama hi. Ngailut jal a tia i bol jouse u hi. Ama i ngailut jal a i bol u hi. Ama jong. Hola, selou jenin, kulal tu. Ya tu asung, tu dum sung a. Tu dam sung na bol jouse. A KSO ke. Tu ma ke sein, mi jouse ta he. Pathen, nangma le din sung ya ta bol. Mi jouse ang sung si. Tun KSO ke. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, oh, Christa mel, Christa mel dei um chu. Mu kanom, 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 kalungkham bana dingin. Lungdei lhadam. Hinna tui bal along e. Tuni Pa Thangthanlal, alias Lalpu Kilong, lungdamsa lhadona dinga, sah le lhanga, adia Pakai lhachapu ahin, chule CSO lamkai ho ahin, haosapu ho ahin. Chule u le nao, phat hi, themkhat hi ahung chol tan hijongle, agei tipou hitin, tuni chu weather jong ahoi pon, program hi, lai kalval a hi, houlim, program a houlim dinga min chung ho kalval a hi, phat hi hung kipe lou ding ahi jeh hin, ka houlim nom e, koi tabang u le nao, houlimna nom a mai le hin, hiche ho ding chun phat khat hi ga hong u hitin, phat sot louvin, aban balin, houlimna phat khat ga hong u hite, ti chu amasapen in, kahin kasei ma bangin, phat chomcha cha koi tabang houlimna phat nei mang nom a mai le, phat chomkhat ga hong u hite. Songpau Lhinghat Memorial Higher Secondary School, Sapermeina, Thalengah hung ding kahi. Hiti school muna hin, tunia hinkho lema Pa Lalpu Kilong, anaote ho aneopen hi koi japiu ahin. Hichung chun in jong achate ni Hoineichong le Kimneivah. Hoineichong hi tuchung matric exam bol a jao tan, khat hi tu a dinga class 10 sim lai ahin. Tuni nikho Pa Lalpu Kilong in hetman lou a eidalhah nau chunga hin, Hoipi Lhingneo toh khompi te ho, school a, school student ho ahin, staff ho ahin, management member ho ahin, kabonchauva, keihon jong kapuna uve ti hi tunia hi kahung phongdoh u ahin. Adeh in chate ni Kimneivah le Chochong, naloi nagol ho tampi hung lha jou pon. Naloi ho, nagol ho jouse thalheng le, naoja ho jouse thalheng a tunia hi, napau eidalhah nau chunga hi, keihon jong kapuna uve ti hi tunia kahung phongdoh u ahin, kajanau vetsahna in luk chunga pon koi ing kating. Hichung chun in jong, Hoineichong hi kei dinga kanao jol khat hi kit in. Chung chun a jong, nu lam jong hi kit le, ta chu interview a jong khat kaloinu ni khun tin. Ava, hichu keima ho phat mi tante. Chang khat chang hi, kei jong kasei nom in, program kipat masang hi jeh chun, Upa Thangkhanlal hi sei ding aha mama jingin, agollhan tila kona hi, chapan aneo a kona ti di dan hin kan het ahin, ajin ei masanga kona hi kahung kigop ti di le, kahung kigop, kanung anji kahung kigop pan ahin, ahinla tuni nikho hin hitobang thil asoh hi katahsan pon, tuchan geiyin gitchatna jong aum thei ji pon. Jani khat vei ni vel a jong chun kakihou ji lhonin, kadam tai, ka-ol tai, anti jiji le kei chun, ahung potdoh phat le, noma kimuto ding ta chu kana gel ji hin, ahinla Pathen program joh ti di dan hita tin, tuni nikho hin, Upa Thangkhanlal hi ka it mama jengin, khut le kenga ana kimang jing, mi jouse a kana kilhonpi ahilou le, social a hung lhai a jong, manchah ahilou le, mi jouse a dammo hahsatna in ajan khang le na, ipi hijongle ama hi ana kimangcha jing ahi jeh chun tuni nikho hin, aman jong adammo ding, ache ding kon in jong kakivailhah uvin. Jani khat vei la kakihou lhon dan chu ahung potdoh phat le, atohban ho, ipi ipi ho jong hi boljom dinga hi kakihou hin kagingcha thei ji pon tuchan gei hijongle, tuni nikho hin hiti hin eiveisanna chung uva ken jong achaina dingin thu tamtah kasei nom in le kasei thei tapon imacha, eina ngaidam mai inte taman jong, pon khat loinu toh hin khu hon in kating, khu chai chai le, loipan phat hin nan tin phat hi aban kan la be kit nalai diu ahi. Phat hi la lou ding tam kati le, Lalpu chungchang a hin mipi in ana man lai tah a, achungchang thu hi themkhat beh ken kasei lou le, asei dinga kilom pen jong kahi ding ham tin kakigel in. Ama chungchang kasei nom hi themkhat aumin. Vannoi leiset pumpia natna Covid ahung kitol lai hin, hichea hin kei toh ama hon katohkhom lai u ahin. Ama hi KSO Imphal a pan lai ahin. Kei hi KSO General Headquarter a President in charge katuh lai ahin. Hichea hin phai sunga hin iga thi jiuvin, mi aboipi ding jong umlou, ei jong ileitol kikhel ngamlou lai dinmun a hin kavet le, mi boipi lou hithei lou hung um tan. Ei jong kichedoh ngamlou chu koi jong kisol ngam talou ahin. Kalungdon man in lamkai ho jouse Zoom meeting khat hi kabol uvin. Tunia ama chungchang thu kaseidoh nomna khat hi, Zoom meeting kabolna uva hin mi hi boipi lou ahithei lou ahitai, lai ho jong ji le cha nei cheh koiman ei kiphal pon iti diu ham. Koi tabang eiho lai kipedoh um ham tia pan nei cha Zoom a kadoh le Lalpu sese eina khut adoh ve. Kathi le thipi tan kating, isopi ho phai sunga boi chu kaboipi ding ahi ti Lalpu ahi. Hijeh in tuni khu le ahin, lamkai atohkhompi tamtah in thu jat sei jongle, hiche lai petna boi pet tah a natongkhom kahi hon jeh a chu ama kiphaldohna pa hi kana he in. Hichea kiphaldoh a pat in Lalpu hi hung thi kha le ipi ti ding ham ti responsible kana lunggim kheh ahi kei hiche lai a hi. Pathen lungset in Covid in athi jouse ana boipin, Covid lah lhai le ama hi ana boipon. Vannoi natna hise gimnei in bon alona ji helou, tunia hi ipi nape ding ham ti hi, hi kalhasetna ahi e. Hijeh hin kaga gel jin ahile, hiche laiya mipi a dia kipehdohna hi kangaito jin. Aman phai sunga isopi Covid na thi ho, aboipi ding umlou ho, ahin boipi pat phat hin, aloi agol in khat khat in anung ahin jui beu le, tuni khoa hin mi jouse chu ithi pouve hinla, athite insung, aboite insung in Lalpu value ahet mama ding ahin. Hiche laiya dinga chu lamkai khat hina in, ama chunga chun responsible chu kana kilah le, Lalpu hi thi le i kiti ding ham, i kalo ding ham ti hi kana lunggim kheh jing ahin. Ale Covid ahung galkai in, ale tuni kho hin ipi mong mong in apeli ding ham ti hi, vannoi natna gimnei lah lhai le asopi unau boipi pa chu tunia amo thi hi kagel a le dang kasa lheh jengin. Tunin mi tamtah in Lalpu chungchang chu he jong he nauvin nate, ahelou atamjo um ding ahin, aboilou ten ana hetlou hin, aboite chun Lalpu hi ahailou ahi. Quarantine a i um uvin, ahile chulai a chun, ipi ham, mi chu Covid ahi tile mo kichatna kigel sea mo thi jong i um u hin. Ei jong leitol chang kikhel ngamlou laitah a chu Lalpu hin phai sunga athi jong alung ahina ding banga uniform ho ana kilah a. Ahile hichea gasei be leng Zoom meeting kabol uva aman, ken kathi le kathi boipi tange, ahinla jinei chanei kahi jeh in kaji kacha koma kaum louna ding room khat neiholpeh uvin atin. Hichea hin phai a KCC hospital a khun kathum le mun khat eipeuvin, chea Lalpu hi ana pansa ahi. Ama in hitia, hiche natna koi mi jouse kichat laiya akipehdohna pa hi extraordinary ti ding ham. Ei jong iji nei it, inu nei it, apotdoh dinga. Ama jong aji um, acha um hi nalai. Ei jong chu chulai chu cha jong ana kinei lou lai hi. Hinla mipi a dinga kipehdohna kiti, mi jouse in nam angailun, mi jouse in mi angailut vanga hi extra khat um ahi, ama hi extraordinary ahi. akipehdohna, mi chungnung a akipehdohna pa hi. Tuni hin aman eidalha tauvin. Henge, thi nunga kingailut jong hi aphachom poi. Hinlai sunga na kingailut ding chu ahin. Tuchung gal ahung hi ahin, ahung jamdoh ahin, nikhat hi kaga che in. Ahipoi Lalpu, kei jong defense langa kana um lai hin, na itoh khom ding ahi kati le, umin. Ana dammo boipi hi kei lai hin, chilang joh a chun um inge. Nang nung chu kajui ngam hih e atin. Ahijongle ipan na thei chu, ipan hih diu ham ti chu kana kihoudoh hon ahin. Tuni khun kaga gel a ahile, mi jousen i-it diu katahsan in chule Covid laiya boi hon jong a-it dehset ding ahin, aboi lou hon ihet lou diu ahin, aboi ho dinga chu mi mantam mong mong ahin. Lamkai khat hina a hitin kaboi tai tai mi koma ikap phat le problem solve ding chu Lalpu hi ahi, hiche pet na chu. Hia chu, hiche phat lai boi lai tah dinga, ama dinga lamkai khat hina chun ama jal chun kana kiletsah lheh in. Tunin ima na kipang ta hih jongle, lamkai lui khat hina jong chun kangailu mama uvin. Ahin tun thi nung hijongle, thi nunga hi ingailut ding ahi. Aji acha umin ingailut uva ahile sopi u le nao phat akile pon. Jing le thai jong phat akile pon, aji acha umin. Ama chunga na pha itoh nom ho, ama chunga kibol man thei jongle, jing le thai kahepoi, alha kahepoi, aji acha um hi jin. Angailu chengin, aji acha hi suhmil lou diu ahi ti hi. Loi le gol hi hen lang ahung kikhom ho jouse koma kaga tep nomna chu hin tin. Achaina in, ken jong kangailut vetsahna in, katohkhompi lui ho toh pon khat hin khu uving kati. Chujoule, ajo a chun, KNF a Defense Secretary Helin jong chun, Lalpu chu kei la kahung thei lou ding ahin, ipi le pon khat eina khupi in atin, hiche toh chun hin bol pai pai uving katin, hiche chu kei phat achaina hitante, kakipah e. Tuhin program aban chal tau hitin. Achaina in, kasei be nom chu, aloi apai, Lalpu dam sunga WhatsApp group a, aloi apai hon sum 1000 an don khom u chu, tu in pi pi uvin atin chu, chu kaga pi doh nom jeh a chu kahung din dan hin na 8000 an thot uvin. Chu chu jou le in neinu koma na pe tange, chu chu aloi apai ho thakhel a kan sei e. Program aban tol tau hitin. Ina kigotna thei diuvin, avelin khatvei tu vaiya ikimanchahna diu khatvei hin simdoh kit ta ding e. Pa Thangkhanlal alias Lalpu Kilong, Longdomsa lhahdohna kin gonto. Adang chu hin seida tang kating, tua imakho va, imakho kiti le abana pat a ding chu hin sim tange. Abana hi pute phatna hung che pai ding ahitan, pute phatna hin la du, pute phat hin lu ding hi, tuni aum talou, i sopi pau, Lalpu pute hintin, chule apa pute hintin, chule Lunvanglin pute hintin. Chuho thum chu ahung kichai teng le, khosung Motbung VO phat hung hintin. Chuchu hung kichai teng le insung mite phat, insung mite phatna hi, koi koi houlim ding ham ti chu, amin akijih poi, akigong cheng cheng chu insung mite ban neicha, houlimna hin nei phat hin lahpeh diu hintin. Chujou teng chule, houlimna hi Kuki Inpi a konin hung kipan intin, KKL General Headquarter, KSO General Headquarter hintin, aban le KSO Sadar Hills, CoTU Medical Team, achaina pen a chu nalam ho. Chuchu, houlimna chu ban neicha amaho a kona chu in ngai diu hintin. Chujou teng le chun, main department phat hung hintin. Houbung phat, chule kin thempu phat. Laiya ihet diu khat chu, avelin kan geldoh sah nom in. Kin hi, laiya hi kichai ding ahipoi. Lai hi akichai teng le hin, i komun a hi che kit diu ahin. Hiche masanga hi mun khat a hi inpi a hi kilut pa kidei jeh a hi, lai hi kin hi mun ni mun thum a hi kingah pa kidei u ahi jeh hin. Phat mang ding jousen, program hi lungthim a na khoi u tin. Hiche tah chun chomcha cha lhing kei kei in thusei u te ti chu ahoulim ding ho Pakai mina temna kahin nei u hiuvin. Tun kasei ma bangin phat hi aban chal tau hitin, amasapen in Pu M Thungkholun Haokip, Lalpu dinga pute phat. Tuni nikho hi aum talou, tupa Lalpu. Ama chungchang thua leiset a dinga akinchaina nikho dinga Pathen in hitobang phat mang thei dinga eikoi jeh uvin Pathen kathangvah in. Aban le tuni a hi kahung din sunga hi program a thil um khat hi kahin suhtoh ding khat aumin. Amasapen a chu kei kahung hi in, abana chu apa pute ahi in, hijeh a chu hiche teni chu kei in kahin kop ding ahitai. Kahin kop theina ding ajeh jong chu ga sei pei pei jeng katin. Hung sesuhna hilouvin, Haokip lah dinga chu, tupa Thangkhanlal apa ahi in, chule ama ahi in, pute ahi, Haokip sung ama, Mangvung mama kahi jeh uva chu. Adol tah hile, ama hi, apa pute ahi, Pu M Sochung ahi in, ama hi MB Saichan sungnu ho ahi in, tutua hi Lamka a um ahi in. Hijeh a chu, ama in, eihin hetsah dungjuia chu, ama phat jong kahin lah kop ding hitante. Hiche toh kilhon chun, amasapen in, apa pute a phat program a um dungjuiyin, Pu, hello. Hello. Pu M Sochung ama dingin phat hin la masang katin, hiche na dinga chun tuni in apute in jong tunia um talou tu Thangkhanlal ama hi ngailut vetsahna in, chule apute in akhoto angailut nau vetsahna in pon khat ahin khu nom uvin, hiche chu pute ni in khopi masapen hon le kipah inte. Amani in phat ahin khu lai in, tuin keima phat chun kilah jeng katin. Achom lama ikimansah diu hi jeng intin. Avat vat chun ima ima ni kisuhlhing mai utin. Tupa Thangkhanlal hi hello. Tupa Thangkhanlal hi ama dinga apupa ahoulim ding pa chu hile Pu Halkhomang ahin, ama hi lhamasa February tarik 21 chun apupa in ana dalha in. Hijeh a chu tunia hi, amaho hi, adang ho hi Lamka lama um hi jeh a chu, tunia hung theilou hi. Hiche jouse chu kei jong apupa khat hina chu phat kahin lah ahitan. Achule tuni hin tupa Thangkhanlal hi apute in kangailu uvin. Chuteng le eiho Kuki chate a dinga kingailutna lenpen le ani channa a koima in apel theilou i custom inei u ahin, hiche custom a kingailutna sangpen chu apute in atoh dinga lom atoh u chu hiche chu ahin, tuni hin keiho dei hile apupa jong kasumil hih lai uvin, tuni nikho in tupa in, tupa chungchang thua hitin hung soh kit in hile, vangse jong kakisa uvin, ahinla Pathen program hijeh chun eihon ipel thei tapouvin. Hijeng jongle tuni nikho in napenna, napute in kahin lungset uvin, kahin ngailu uvin, kangailut nau sangpen vetsahna in, ipu ipate chondol in, pute in atoh dinga lom sakeng chu kahin kaipeh uvin ahi. Chuban le tupa Lalpu in adalhah aji achate ahin, a insung mite ho jouse ahin, napute uvin kahin lungset uvin, kahin lungset u toh kilhon in, leiset dam kumkhua dingin kahin ngailut jing diu nahi, ti jong chu kahin phondoh kit ahi. Achaina pen in, tunia hung kikhom u le nao hon, hiche insunga dingin Aputen jong phatthei kaboh thei pouvin, hijongle hung kikhom ho jouse hiche insunga lungmonna, kipana, phattheina anei theina diuvin taona ikop jing diuvin jong kahin temin, kathusei ho jouse angahna dingin, apute ho ahung theilou ho jouse in pon ahin thot uvin, hiche chu ban nisa in hin khopi uvin tin, akhatna in apu Tongpao ahin, anina in apu Tongmang ahin, chule adang dang ho ahin, hiti ho jouse chu ban nisa, tupa Lalpu hi alungdamsa hi neihin tompi un lang. Chuteng le tuni nikho in thilsoh ijakai jouse chunga hin naputeu tuletua iboi jiuvin, kadei bang uvin, nangho lunggel bang uvin kahung lha thei pouvin, ipi jong kabol jou pouvin, hijongle ijakai jouse nahon jong neihetpi uva, ibol lhing la lou um kha ahijongle, idam sung uva seikhel bolkhel um kha uva hijongle, tuni in tupa Lalpu a dinga leiset na i umkhom nau achai nikho hi toh kilhon in kingaidam utin, Pathen in adamna lai cheng Pathen in phattheina boh tauhen, kakipah e. Sopi u le nao hung kikhom cheng. Eilou jong ni um mai thei intin, hung kiseidoh masang ting. Tunia hi Dalhapao Lalpu loinu Lhingboi Kilong, ama nao chat chu kahi e. Sopi li kahiuvin, kei noiya pasal khat Haominthang ahi, chuteng le ka u numei khat jong ahin, mi ni pasal ni kahiuve ti chu kahin seidoh e. Tuni ka u toh keini kikah hi tamtah sei ding um jongle, chomcha in sei ting, nei hethem in lang. Kapa chungchanga kona kahin them, kahin sei ding tin. 2004 kum a hin kapa hi dammo nasatah anei in tin. Anei in chakon a chun U Lalpu hi golhang lah ahin. Kapa boipi in chan geiya chu asun ajan a aboipi a, thisan vatpi, avat jongle aman ape a, hitia chun kisasa a. Achaina a hi kapa te ho, ka u te ho, kanu le kapa te ho, kani kagang te ho, hung kihouto uva. Chakona chu tua ka u toh hin hung kicheng kha ahi ti chu kahin seidoh gon ahi e. Abana hin kapa, kanu hi in umlou nung ahin, ka U Lalpu le ka U Lhingboi hin chan kimkhat insunga hi eive uvin. Adeh in Haominthang kanaopa jong hi, class 10 chai a kona hi kalungdong uva insung genthei hahsat jeh a chun kaina ding, umna ding jong hetalou. Hijeh chun U Lalpu hin, koi koma um ponte, genthei hahsat jongle ken kasot ding ahi ti chu aman ana kilah lutna, MA achai geiya umpi ahi ti chu kaphondoh nomin. Ka U Lalpu hi mi lunglen ahin, insung genthei hahsat jeh chun, jakhat anei jongle 50 nga eikhohpi, neh ding neilou jongle, ineilou jongle eithot, me ding geiya, in geiya hung jong ahile, thil khat beh apolou ahile hung nomlou, sum 5000 beh aneilou ahile jangnoi hung nomlou mi ahin, eingailu dan akidangin. Hijeh hin kasumil thei pon. Ka ingailut lhon dan hi seile ama hin adeidei, aching le ama dinga it penpen jong hi kei eipeh a, ahung chanseh ahile thil khat beh eipohpeh teitei jeng, hitia chu keini kiucha kikah ahi. Insung khat mong mong a hing dan a kaum lhonin, hichun kapalal lheh jengin, hijongle iba kilou pon tin, Pathen thilbol hin tin. Adeh in katute ho hi kavet le, hoa helin kalhi longin, ipi jongle Pathen program hin tin, katute jong lungmong uvin tin, napute jong tamtah kaum uve, nalungmon lhaset niu jongle napute kaden diu ahi ti chu kaseidoh nomin, chuteng le ka unu jong hi kavailhah nom themkhat umin. Ahijousen jong het diu ahin, mi lunglen ahin, Ka U Lhingboi jong hi kapachat in, tuban teng jongle katute ho, achate ho, khoukhahna lunglen tah a pan a, khonung teng le Lalpu jinu tah khu ti khu hung kilangdohna ding ama jong kahin vailhah e. Ka U Lalpu, thah nen kei jong pon khat kakhum nge chan chu tante. Kasei hai khat man jing le thai le hin, tunia bol dam kati ahile, themkhat mo jep nalai in. Jing le thai le hin, katute lithina jong kin jong kabolpi uvin hiti chu mipin nei ga hepi kati hi. Pathen thilgon dungjuiyin, jan hi nikhon ngailut tah u Thangkhanlal, Lalpu, ama hi aum tapoi ti hi kijah in. Jingkah hin kahung tho lou lai ahin, insung mi ho chun eihin hetsah uvin. Amau hi Motbung khomi citizenship chu ana la hih jongle, Motbung houbung membership chu ana la hih jongle, hiche lai muna hi phat chomkhat set hi ana khosa ahitauvin. Hijeh chun hilai muna hi ga kingah ding, chuteng le i kou langa hi, thi masa insung mi ho lunglupna a chu kakoi diu ahi ti chu permission hi ahung thum uvin, eiho jong kakikhom uvin, amaho ngaichat banga chu permission chu kahin pe uva, tunia hi chu kop thei u ahin, kikhopna thei phat pha eimusah uva, hatchungnung Pathen masapen ten kathangvah e. Chuteng le ichapau Thangkhanlal, ama lungdamsa jong, kajana jong, kajana sangpen jong kape in, amau hi Meitei gal a hi victim khat in kagel in, ajeh chu hilai mun a hin kicheng intin, Sapermeina houbung a enrollment kibol intin, hilang a hin kivui inte ti alunggel umlou ding ahi. Meitei ten gal a hin bol phat uva chu, meichang a thi hijongle, amaho jong hi victim khat chu ahiuve tin kaseidoh nom e tunin. Tunin Motbung a ahung umna hi kum ni dihchat chu ahitan. Ahe jong kium intin, aha hetlou jong katam uvin. Ken jong kaha hetpon. Ajeh chu, i society uva hin houbung langa hi kikhop khomna hi mun khat a i kikhop le, kiha het thil jep ma. Chuteng le, hahsat genthei jong, dammo veisetna hijongle, kiha vil jou jep ma ahi. A insah a inlhang hon ahet kalval u hi keiho hin, khosung houbung sung hin, angailu loupi jong kibang maithei ahin, kana hetlou u ahi. Aman jong, hilai a kinga jongle, Salem Sapermeina lang ana lungmonpi bangin, tunin, houbung mi ho, Sapermeina langa ho jong, tampi nahung uvin, pastor pa ahin, chuteng le tohkhompi deacon ho ahin, chuteng le houbung mi ho, khosung mi ho, sah le lhanga ho jouse, aman nakineppi bang uva, tunia nahon jong ngailutna nahung vetsah uva, nahung kalson jal uvin, nangho jouse jong, kadinna muna konin lemna chibai kahin bol uvin ahi. Leiset chunga hin hinkho hi asot pon, ihinkho sunga hi Pathen in kum ijat hing dinga eiteppi ham kihepon, hiche sunga hi ama hin tunia kaha hetlou vangin a biography hung kisun chu kavet na ahile, mi pamai tah, inampi uva dinga mi pamai khat ahi ti hi jong hi imu soh kei uvin. KSO a jong ajona toh mana hin tonga, KKL a jong hin tonga, CoTU medical team a jong pan hin la a, hitabang mi pamai tah, it um tah ahin. Tuni hin, eiho it jeh a, eiho homtho jeh a ama hi, ahinkho hi jop sao be ding hile, ibon cheh uva inop diu ahin. Ahivangin ti chu ahithei pon, Pathen in hinkho chomcha eipeh u hi, tunia jan hi nikho a mollem dinga hi, Pathen thutep chu guilhung ahi mai intin, eihon jong ngailutna jal a, keiho jong kahung uva haosa ho thalhenga kahung houlim hi ahi mai jengin, ibol thei dang aumpon, thi nom a ithi diu ahipon, ihin nom a ihin thei diu ahipon, Pathen in eitepeh u ahilou a, ahile ichung uva thu lhung lhung ding ho hi, ahung lhung ji ho hi, alah dan he mai u hite. Tin insung mi hon jong, iu seh seh vangse kahiu ham tin jong gel pou te. Tulai hi, ivet na ahile jan hi nikho a ikoidoh pau, isopi pau Lalgouthang jong chu, mi pamai tah ahi. Apha lai lai, apamai lai lai hi, Pathen in eiladoh pi uve. Eihon jong it bang uva chu Pathen in jong a-it, Pathen in jong adei a alahdoh ahi ti hi. Jong in gel utin, insung mite jong kilhep nan nei mai utin. Cheng khat cheng ni kasei doh hi khosung thalheng a kahin sei mai intin, nahon jong nangaichat dungjui uva permission nakipe u ahin, hiche lai khomun a hin nei koidoh jeng ute natiu jongle kagel diu ahi. Ahivangin insung mi ho chun nangaichat dungjui uva chu nangho deijoh chu ibol u ahin, lhinlelna lhahsamna aum kha jongle insung mi ho kihethem utin, mabana jong, khosunga jong, houbunga jong, khulanga um jongleu chun namin u, hilanga jong houin kaina hijongle, khosung kiloikhomna hijongle, naum sungse uva kiloikhom jing diu ahi ti chu, temna le ngehna jong kahin nei tha a, phat chomcha khat kahin lah ahin tin, tunin phat kichang inte jong kati pouvin, keiho jong ni le pon jong kahung kigo tapouvin. Leimun kikhopna thei ding phalna kahin pe u, kahin nganseu mai jeng intin, insung mi hon jong kalhinlel nau, kalhahsam nau nei ngaidam un lang, phat jong kinoh ahi jin, seisao taponge. Hung ho jouse kajana le kakipana te chung cheh uva kahin phon san chu tante. Amasapen pen in tuni nikho a insunga jum ni, lhaset ni, kah ni hihen lang hijongle, janlhah a konin hui le gu kitho jingkal jong ahin, ipi lhung dam tin, Pathen in amun amun a lamkai ho ahin, insung mi u le nao ho itao diu katahsan in, tun kilem tah in lhoh dih deh hen lang hijongle, mun gamla tahtah sum le pai sengin nahung kalsong uvin kachapa Molem na chunga hin program a nahung pan theipeh jeh uvin, aboncha cheh uvin chibai kabol nomin, hijongle bol jou lou ana um thei ahi, insung mite hon. Hijeh chun kana bol jou lou ho tengle, kana bolsa jongle, ipi jongle naboncha chung uva Pakai mina akapte kapiuvin tia, i Pakai uvin iseipeh banga nahung kalson jeh uvin ama nabonchauva chunga alen aneo gamla le naiya dingin amasapen in ngailutna chibai kahin peuvin ahi. Nangho jouse jong Pathen in hitobang dinmun a mi adin tengle kithopi jou le kalsong jou jing dingin tahsa le lhagao vin phatthei eiboh jing din, naboh jing jeng tauhen ti jong chu kahin seinom in ahi. Tunin hitobang chan pha phat pha eipeh jeh uvin keiman amasapen in, kei kahile Lalpu anu kahin, keiman maicham kahin sem ding ahin, maicham kasemna chung hijongle, amasapen pen in hitobang Pathen thangvahna le taopehna imalam jouse a khat ding ahijeh chun maicham kahin koi nom phat in. Phat hi nom hen lang hile, kasei nom atam dan chu ngaichin jong um ding ahivang le kiphat lam umin, thu hi kinoh in kasei thei kit pon, kasei nom la tamtah umin, hihen lang hijongle, akhoh akhoh kata chu kahin lhen a kahin sei ding ahi. Ajeh chun maicham sem mi nu hilou ham iti, eiti hih ve uvin. Ajeh chu kei hi 2023 in, 22 in apa uvin eina dalha uvin. Hiche a hin Pathen thangvahna ana kinei jing. Chate gup, chate gup, pasal thum, numei thum. Pasal thum alen akijom in, alai anina chu tuna a ichapau Thangkhanlal hi ahin ahi. Hijeh chun tuni hin phat kinoh hen lang hijongle, nung ajo tengle apa ahi, apa neo ahin, abenu ahin, a u aho ahin, aloinu ahin, houlim da um intin, atam behseh ve nin tipi hih beh uvin, ajeh chu keiho dingin phat dang umlou ajeh in, hijeh chun chu katam kahin sei nom in, phat kahin hopna chu ahi deh pon. Ipi jongle, themcha kahin sei nom in, Lalpu hi, kakah teng jongle, Pathen koma katao teng jongle, chate ho lah ahi, kalhilonna pen, kalhitamna pen, Pathen koma taona hihen lang, ahilouva le lunggimna a kana hihen lang, ahilouva le ipi hen lang kipana hijongle, kalhilonna tampen nahi, kati ji khu ajeh um ahi. Ajeh chu ama hi aneo lai in, adang hon sei tapong ting, kum 14, kum 15, Ana um uva nopmo sa pou tin, MC khanglai ja, akum lhinglou laiya hi thingnoi a dinga ana che jin, kum 2 ana che in, kadal jin, Lamka Molnom langa ana cheu chun, achapang behseh uvin kan lesol tai, atin kakitoh khel uvin. Keithelman beh a hapta khat sungin jingkah an seh seh ne in kana dal in. Ajeh chu kacha thingnoi a um di chu ipi mi lungneo kahi hi di dan ahi. Jat le nam a ding ti ho kana gel pha pon. Hichun kana dal in, an ni khat le kho khat khat kane in. Hiti chun kana in ale kan kimudoh tan. Abanin kan kihuhdoh tho ahi. Hichun Pathen kithopina jal a, abanin ahung che chen hilang ho sei ta le lang. Ama hi thingnoi a dinga thum vei jeh ni ana che a, ana jam ji a. Anu hin, kacha khat thingnoi a apan sang kei thi tange tia, mingol lungthim kahi ham, ipi ham kahe pon. Hiti chun kana pangin ahile kana khat doh ahi. Hiche a hin kei jong hin, o kacha hi hita, ai khat sa ama thah sang katin. Pathen koma jong kitaovin, apa toh kahung kihou lhonin. Hiche hi aji nei a, ajin ahen louva le hithei talou ding ahi ti pa hi lunggel umin, taona jalin, injon Lunvanglen pu in asei tan. Hichun lampi pi ahung umin, hichun Lhingboi toh, kachanu Lhingboi toh ahung umkhom lhon tan. Kanan leng sunga dinga jong Jubilee Souvenir ivet ahile, marriage bol masapen ahin. Marriage ana bolna chu, ana bol chun, akum kum 20 le kum 22 ana hin ahi. Ajeh chu athi sangin ahin ding kadeiyin. Aman hitin kingolsah ana tin um lhon nang lhai lele lhon nang school jong akai lhon udah tapon. Um lhon nang hijongle, marriage kibolpi lhon nang Pathen pastor hon taona neipi lhon nang hile, ahen in pangin te tina pa hi ana kigel jeh chun, hichun marriage hi nei le neilou umlouvin, ngaichang jouse, Pathen lhachapun taona anei marriage ana kibolpi na hi. Hichun ahung che che na hile, marriage akibol a chapang behseh jengin, icha jong hin ama langa itousah uvin, insung mite ho hi. Kachuti ka kit jeng le kakoma tou hon kapang asih vang deh deh jeng uvin. Angol thim na hi ham. Min amounu adeimo ham ati deh hi eiti uvin. Ken la kachapa chu kalungset behseh a, ajinei chu kada a kalungset hilouvin na. Kamo lungset jeng chu Lalpu hi. Acha chu ka jeng chu. Ngale chu khat ahitai. Abanin tichun ahung che che na le. Jon akah lah tamtah um jongle corona khang chu sopipa lamkai pan asei chu kalungthim atong kha behseh jengin tichun adang ho hin sei dang hi corona sung hin jan le 11, 12 hi ani pena kaimutna ahung tah a sa kaimut lou ahi. Hichun kakhat ahile ama hin nikhat ni hi amun jong kisei dan tin. Hichun mun khat a ho hin ahin phone uvin. A number kahol poi tin, tichun ken jong a number jong kape poi. Ahivangin tichun ana holdoh uvin kei la kadimcha a kathi. Chomkhat jouvin jan baro ahung hitan, Lalpu hoiya na um ham kati le, Mary Star ka uve tin. Cha hin imu louva, hita chu kium le cha hin, hiche masanga hi kana lunggel chu ipi ham tile. Kachapa hi min aget kot a kikha soh kei jin. Ahile kachapa hin corona kakipoh lutsah in. Numei min som kasuh nin. Corona kapoh lutsah in, aji kapehsah in. Achate kapehsah in. Abana insung mi kapehsah in. Kahung vei teng uva ikhat, ikhat kahung hi teng uva kahile. Koiham ina hung lut ding, koiham ipi ti dam ti kagel in. Hichun kichatna le tijatna, lunghanna ahin kana nei jin. Jan khat chu hita kabol ni chun, hiche ni hin injo kasei chu. Ana holdoh uva ta chu Mary Star ana kimanchah ni hin. Ahung che chen a pung 2, jan pung 2 ahi na hi. Imu lou lai kei. Ama ahung tah a sa kaimut ji lou ahi. Hicha hin gate koma kalup ahi. In na dinga gate toh kinai a kalup ahi jeh chun apa toh. Hicha hin kalung ahang behseh tan. Ikichat, mihon veng sungin eikichat diu. Loi khat in eivetda diu. Loi khat in iti sei dam, eigaosap jong um thei ahi ti hi kalunggel numei min som jop ana hi in. Hita kaum lai kalunghang behseh jin kakithoudoh in, lunghang tah in kakithou in, lunghang tah in kato, touna ahin katouvin. Hichun ahile Bible kana simna a, kana deisah tah khat. Tunin Pathen loupina dinga kaseidoh nom chu, kadeisah tah khat hi kana kisutdoh umin lekha pheng neo khat ahin. Hichu ipi ham tile abung achang kahin heimil tan, Proverbs sung hile akilom in. Kahet, kamel cheh jing jing ahin tuni tah chun kaheimil e. Mit neilou te dingin mitchang nin kapangin, keng neilou te ding keng nin kapangin, nu neilou pa neilou te dingin minu mipan kapange. Kapange ti. Hiche hi keiman kadeisah behseh a kadei khat ahi. Insunga jong kapa chate koma kasei sei chu ipi ham tile, mi kithopi kiti hi Pathen natoh ahi. Mi kithopi ilam a lam a ti kana ha seipeh na Lalpu hin kana sei ho ahi. Tichun ama kalung alhai in ahi, mi kithopi apan ho vang hi. Ahivangin aval behseh in ju adon in ateng le aval jep in injol lamkai pun asei bang chun. Hiche a hung kilunghang ahi. Hiche Bible kana sutdoh, kakimudoh neo khat kasimdoh ni chun kalungchang hi Pathen panpina hung hi ding katahsan in kalungthim a hin, o, ti khat kahin gel in. Ken kachate koma kasei, kasei, apan phat a kamah kit ahi kati in. Kei le kei hin cha hin, o, ti hi kahin kigel in le. Hiche nia kon chun Lalpu hi athi jongle thi ding, athoh dan Pathen koma, corona thi dinga kakoi ahi. Athi ahi jongle, asan avom akang ipi hi jongle, kimaitopi dinga Pathen koma kana kilhan ahi, Lalpu chungchang a hi. Hijeh hin, tuna hi thi dingin kangaito pon, corona thi dinga kangaito ahitan ahi. Ahile cha hin ipi ham tile, abanin, nikhat hi, kangahdoh kit in, apa Khuplam ka inmaipau toh. Koi koi ham minu te ho sa jong asa in katou le geitah hin ahung vahlut in. Apa te hon jong aphoh uvin, ken jong kasei in, kei chu kalunghang kaha phoh tapon ahile. Ipi a thusei chu, tuna a lamkai hon asei ho chu kalunga hung kilang jeh a kahin sei ahi. He nu, corona kathi lou hel ding ahi ti chu. Corona kathi lou hel ding ahi tin, amaho lamkai ho kimanchah dan ho hi asei uvin, tichun mit neilou te, keng neilou te, nu neilou pa ti te ho chu kahin geldoh in, tichun kache dan u hitin kakivon uvin, hitin kache uvin, hitin khut ati ho khu asei in, kathi lou ding ahi he nu, kham hi chu don na sei nom na bep ta khu. He nu, keiin kaji kacha khonunga avangphatna dinga. Tua hi kei ni si mi a dinga na katoh ahi ati chu la na, eitha tah chu la na, hijeh chun kei jong kakikhat in, hijeh hin Lalpu hi aboncha a kasei in boi. Ju kham lou hel in, ju don lou hel in pang tavang o, lhei tavang o, thi lo tavang o, Pathen jong kipah ding, mi jong kipah ding. Kham pumpum a nabol uva le nakithopi ho jong kipah kim nadem kati ahi. Hichun, hichun kalunglai a hi um um jeng, tuni kasei talou ding ahi, kalungthim a hi. Ana hing jing jeng ho, kana kana ho, ipi ho, kamitlhi tamna pen kati chu kasei ahi, kahin sei sot thim tan. Hichun tuchung jong hin, avaikon uva pat in, tichun amna mun a hin, lai a hin, in hi aphet than uva, tua hi leiset song le bai ho um a, hitia hi hapta ni, December 23 a Guwahati a naote ni gatha a, agache u ahin. Hiche a pat a chu hapta ni kam sunga hi nikhat jong kakitho pat a, mai jong phet man lou hi la hi na katoh pei a, anung kahi a, in vel hi tuna hi song le ham ho hi umlou ahi. Tichun kabol jing kathanom in, ahivang kabol laitah, kagim laitah, kalungthim a hi tuni program ti hi hung kilang ji chu khatvei vei le kalunghang jin tin, ahivang a chu kakikhatsah a chom kagel ji chu, ahivang kabol jouse chu khatvei vei le ahung kilang jin ahi. Hilai jong hi agari atoh lai le iti che thei dam katin song ho, hilanga ho kalaloh in kabol in, hichun kabol hilang, hilai, le tin lampi ho ahin, hichun phone kabol in, nahung lhan teng le, na in mun hi amani hin apol ahipon, in chu aphet ban uva, amaho hung dam ho a chedoh ahi jeh chu hitia chu um ahin. Nahung lhan teng le, Molnom a isopi teu khu, anop dan, athen dan, nasei tobang hi ding ahi, katin kasei in, nachol ding ahitai, nachol ding ahitai, tiuvin. Achuban chun akah lah dalha kit ingting, Lhingboi hin, heni, akikhai chu ipi tai. Chemo akikhai chai tan, tua hi, aman jong en jong ana thei tan. Hiti ahi jeh chun tua hi en hun peh a, amasa a chu ahile hahsa aneh ding jat chom chom kisem ahin. Lal behseh tan nati, eiti jing hen chu o, kalal, kalal lou nangni sei ding ahipoi, phatecha nang kijan hen ding ahi kati ahi. Aban jongle tichun Lhingboi hin hiti chun ahin sei in, hung dong kating nangin chomkhat ga umpi ne, kichol ngah tan eiti in. Hung um tau kati, kalungthim a chu kana gel chu ipi ham atile kadoi chun. Ama kachate ni hi, tuni tin um hen tin. Ajo teng le agenthei thotho hen ding, natoh hen ding ta um ding ahi kati ahi chun. Atoh gunpi umlou vang chun. Chomkhat beh hi anu hina in keima kajo chan pang kate kataona ahi tia chu. Kanop louva, kana um le, tua hi hung tidoh ahin ahi. Hijeh chun tamtah kasei nom e, kalungthim a hin kakisei be nom ahi jongle phat chu hung tam tan tin. Tunin kachapa hi, ka it behseh kanom poi, kanom poi, Lalpu hi kanop lou e. Oh, khankho jong ahen. Ei kasah jong ama hin, ei kipasah jong, ei kichahsah jong ama hi e, Lalpu. Tunin nalungin nalha nahet kha ding ahile, o boi. Thingnoi gamnoi a nanu mi meisang nu, natna bol ja mi meipo nu, hibang gamthip a hi. Lai jong pung 6 makhai pung 7 tokah hung lou, hiva hi katute khat sese toh hinkho kaman ahi. Ipi jeh ham lou ni kangailut ja. Nadam ning kadei ja kakichat jong kasei lou. Kagenthei jong kasei lou, he boi. Hita dam ni thotho ahivang kalung nachim e boi, kho kasapoi. Damsel in nang seta in tuni in. Natoh phatna, tuni in Lalpu chunga kamudoh hi kakama kasei, kacha hi vang ken apha chu aphai kati jeng ahi. Athilpha bol ho anu hi jongle kakipah in kamu in. Hijeh chun katetuh dinga lom hi jongle. Bible in tui chunga khun nachang lhahsep lheh le chun nikhat ni le tui chunga ana kiletdoh na kamudoh ding ahi ti hi. Lalpu hi ahung dammo na pat in tunin adang ho chu hin anunga hon in seitan tin. Tuni hin kamu chen in, kamu chen in, ana chang lhah le lut ho chu tun ahung kilatdoh, ana da kon in athi ni. Tuni nikho chan gei ahung kilatdoh, Pathen kathangvah e. Hijeh chun kasei val, kasei khel tamtah um ding ahi, eingaidam uvin. Ahinlah tuni hin mi jouse hi thilpeh kape nom in, kakipana jal hin, Lalpu min hijongle kajol. So chu hin bol jou jep tapouving ting. Ipi hijongle inja hung houlim khosung haosapu. Cha kaga um niuvin kiphat lam tah in kacheuvin hijongle haosate ho in tin, eina houpi nau le eina welcome nau, eitilkhouna joh chu kakipah behseh jeng, chenna khu joh la haosa kiti thupi a, thupi ahin. Hijeh chun tunin kabenu in, haosapu inja hung ding, oiapu, haosapu chu, ihung dindohpi hen lang, hoilanga tou ta. Lungset tah in hung o, nachapa mina nana kisil dingin pon khat kabenun hin silpeh la kipah um inte, haosapu chan. Damsel uvo. Abanin tuni mi hijat kikhom jongleu hen. Bolnom jongle ibol thei soh kei u ahipon. Tuni minister pa kin loupi tah eilhahpeh diu. Hoilai muna, atule isah ilhangam khat a kalson diu hilou. Ikou lang peh a kakiche kit ding ahi nalai. Hiche dinga minister pa, pa eipanpeh diu, Gambih pastor pa jong hi, kipana jal in, anao Lalpu mina ana kisil dingin pon kahin pe nom in ahi. Abanin tunin conduct jong hi secretary pa kithopi a, aman vaihom, ama vaihomna thepna jal a hi, phatecha ihung chelhah u ahin, ihung che be kit nalai diu ahin, conduct pu jong nao mina dingin kahin kipapi vetsah e. Abanin, Houbung secretary pa hi kasungol leuvin. Ajeh chu program jong aphat chan katahsah pouvin. Insung gam le leisah langa um kahi jeh uvin, tichun kakhat lou jeh uvin. Secretary pa jong, tichun kipana jal in pon khat kahin silpeh nom uve. Abanin reception a itoupi u Pa Jangkholen, ateng le Board of Deacon, ateng le Pa Ngamminlen, Golangam u. Ajah hana hile, lungset tah in chomkhat nin solpeh leu chun kipah um inte. Pa Jangkholen, ateng le Pa Ngamminlen, reception a itoupi teniu. Ngamminlun na. Nin solpeh uvo lungset tah in. Langa, langa ko. Kipah um na den. Abanin, Abanin mike operator pu chapa ama jong agenthei lheh jengin lai athi khu a kejin, jingkah nilhah antin aboijin, mun danga apan toh kibang lou ahi, tu chunga apan hi hah momo ahi nao, operator pa min jong chu kan hei mil jap in. Gugun, hung un nao, insung mite khohsahna, mipi khohsahna jal a, ichan geiya pan ilahpeh u hi. Abanin, chairman pa chu chu um ai mo, hung jou lou tam tuna hi. Hung jou talou. Chu chung hi ka kipapi lheh jengin jan lhah in go le dai abong le hi langa ading uvin, abong le langa ding uvin, go ahung jun jan kha tou khu a kei uvin. Anaote ho, ateng le atoh khom, anoi langa ho jouse hi, tichun hoi them tah pang uvin ama jong atoh khu a kei in. Hijeh chun, achom beh langa tisam adang dang ho chun akipah poi tina ahipoi. Chairman pa vaipoh dan natong a alhei a, ateng le jan ha a, akipeina ho chu kavet a kalung alhei behseh jengin, tilkhouna le kipapina vetsahna in alah theipi ding am. Secretary pan eihung lahpeh pi le kipa um inte. Naote ho, ateng le chate ho, bu noi dai noi a kilhoh le le uva genthei tah a din pumpum a la nasah ho jong chu naboncha chung uva Pathen in phattheina le damtheina malsomna nape jing soh kei tauhen. Abanin, pute langan kanao Lulun, ama hin hilang mun a hin mun jouse akhoh lai jouse a hin, apute, apate ho mun ala soh kei in, atute damtheina dingin, tunin apu pa jong hi pon khat kan silpeh nom uvin ahi. Abanin apu, apa pute ka u so chunga hung thei tapon, hihen lang hijeng jongle, ama jong ahen ahitan, nai jeng jongle hung jou lou maithei ahin, ka u so chunga ding chun khat ihung lahpeh leu chun pante, apate, apute, anao ahi, se, ka u so chung nao. Abanin Lunvanglen pu Lalboi. Ama jong tai hung kiledoh jeh a, anao neina, acha neina sot lou lai ahin, laiya hi insung boi chang an dalhah a. Jinga akin ding jong aseiyin, jing teng jongle ihung soh kei diuvin jong temna kahin neipeh kit in ahi. Hichu hintin, bolkhel adang ama jongle, adang dang lenkhom lang teng le na kigel tan tin, ipi hijongle, mihem hina a kadeisah talou a sot tah kaseina, kasei val jong um themkhat thei ahi. Pathen minin kingaidam hiutin, isei kha ho. O kate o, eingaidam uvo aiti kihi jeng bou chu. Janlhah a pate, secretary pan ana phong tan. Ija kisun ahi, kamit hi kisuh lou ahitai. Pate lenkhom a tou khovah ji ahin, thina ho ahi. Ahinla, houbung sunga pate keng um jeh in, pate ho lamkai ho, ipi ipi ham alang alanga aboi le, tichun mi jouse ahung jou tapon, mission chairman pa, apu Seineo, khovah keiyin agollhang lai sang sanga phal jo in kamun, tichun ama jal jong chun khat in, Seineo, poi, tohkhompi ho lah ahi jeh chun, secretary pa ma kineo solna hilouvin na, nang naote, nang ahi jeh chun nang lahpeh le chun kilom inte. Ame, hichan chu tante. Kakipah e, chan chu tante. Amasapen in, tabang phat pha nikho pha ho eimusah uva eisempau Pathen kathangvah in. Anina in tunia hitabanga ka insunga mitsin khojin ni a eisasahpeh dinga pan eihin lahpeh ho. Tidin ahung galjam jou uva pat a hi temporary membership ma hi Salem Sapermeina Synod Church ahi. Chulaiya deacon board ho ahin, houbung mite ho ahin. Hichan geiya jum le maimona kaneina diu hoa, nangho in pan neilahpeh uva, neikhohsahpeh jeh uvin nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule abanin tunia hitobanga kachapa lungdamsa eilhahdoh peh a, eisasah peh dinga Kambi Pastor pa toh khompi Pastor Paobumang Chongloi ahin, ama chunga jong hitobang kin ho eibolpeh tah ding jeh uvin, insung mite thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Tunia chulai muna ngailutna jal a eihung um uva, mun chom chom a kona nu le pa, pi le pu, sopi u le nao te ho chengse, ahung ho jouse nabonchauvin, insunga apate lah a dinga kei jong apa neo khat chu kahin. Ama dinga apenna apa ahin, apa len ahin. Amani in eidalhah jou uva pat na hi insunga mipa hina a kahung din jing ahitah jeh hin, nahung jouse nabonchauvin ken jong Pakai minin lemna chibai kahin bol in ahi. Tunin ken tampi seipong kating. Ahinkho thusim ho jong chulai ama biodata imu diu ahitai. Hichung chuna chun thil umdan neokhat kaga sei nomin, chule adeh deh in chulai chenna khojol a dinga Motbung VA ho, Village Authority ho ahin, janhi nikho a hitobang thil ahung um phat na, ngehna taona ana kinei ho, eina phalpeh nau chunga, amaho chunga jong avelin kipa thu kahin sei in ahi. Hiche lai kikah hin tunia ilungdonna diu phabep khat aumin, hiche hi neocha kaga seichet nomin. Ajeh chu 1993 hi inkote ho, Naga ho toh iga lou boi laitah chu ahi. Ken jong South India kona in kahung lhun ahi. Hiche lai hin mihem hinkho seithei lou tin, kei dinga kapenna kanu le kapa ahin. Adeh deh in kanu hin mi veise ahi jeh in, ama hin lungthim huhna lentah ana nei chu, insung atumbeh a insung min cemetery nei ding ti hi alungthim a ana puhnat khat chu ahi. Kapa ahin, ka u teni ahin, adang dang ho toh akihou uva ahile decision ala thei pon. Kahung doh jou chun, nang theologian khat hina a chu nangin ipi lunggel nanei am, ahilouleh itobang um am ti chu ama hin, kanu hin eina dongin ka u teni ahin, kanu le kapa toh katou khom nau ahin aseiuvin, ipi thu ham kati ahile, insunga hi eiman family insung mite hin atuma cemetery hi kinei thei a, kinei thei lou ham ti hi Bible toh kikalna ipi um am tia eina doh ahi. Hiche chun ken jong Bible a Genesis a Abraham in a inneipi Sarah avuina dinga Machpelah leimun achoh a, ama changseh, ama a dinga akichoh a lhanmun anei chungchang khu kana seipeh in, neimona ding ima umpoi, Bible in akhana umpoi ti chu kaseipeh in ahile, hiche a pat a chu alungthim a ahin vop chu, athi ding kon hin nasuhchet tauvam ti chu keiho achate pasal gup kahiuvin. Hiche chu kanu hin question eibol jing uvin. Hiche chun ken jong ka ucha uva chu kakihou le, aleimun gachohna vah ding la um theilou, sum le pai hahtoh ahile, kakihou uva ahile kalung u chu adongin, ahin kei noiya, keima bantah a kanao ama hin loumun achohna ahin kanglei neokhat na umin, kakihou houvin ahile, chuchun aman chulai chu bol taute ti chu alou nei teni hin ahin phatsah phat in, hiche chun hilai chu suhdet in kahin bol uvin, kahin suhdet uvin ahile, hiche akum mama a chun Ama hi July 24 a kanu hi ana mollem ahin 2004 ahi. Hiche amun chu akicheh masanga kathi lou ding ti chu ahin, ama la chat thei talou, agul lheng lhong tabanga um a, athi ding banga chu um jeng ahitai, thi ngah mai mai a um ahi. Hiche kasei chet jou chun ama hi ana mollem in. Hia chu insunga nu le pa, tua thipa Thangkhanlal chate ho a dinga api le apu in ana vision pa ana kibol hi. Keihon insung mite hin hiche mun kisem masanga ana mollem mun choma kivui chu aum nai. Ahin hiche hung kibol jouva pat a hi Pathen in insung jong changei in hin pui jouvin, Lamka a vaitham um le hi la, chulai mun hi hoilai mun a um u inting, hoilai mun a mollem u jong lang kana kipoh jiu ahi jeh chun, haosa ho in neiphalpeh u chunga kipa thu kaseiyin, tunin houbung mite ho, adeh dia Salem Sapermeina Central Church ho, Deacon Board ho in jong neihethem peh uva, chilang hanmun changei a dinga kiho imi jouse nahon mo neipohpeh nau chunga hin avelin kipa thu kahin sei ahi. Hichu tunia ipi dinga chulai muna hi, alung hi i-um uva ahivanga alhanmun ding chu khulanga kipo teitei ding ham tia alungdong jong i-um diu ahi jeh a chu insung thusim dol a, hiche chu nu le pa in damsunga ana sei thucheng ho chu tuni chana hi achate atute hin kahin chepi jing u le katuchah jing u khat ahi jeh a chu hichan hi hung sukha ahi ti chu ilungdon louna diuva chu chomcha kahin sei hin tin. Chule hiche hin, hitabanga kin ho kibolna ahin, adeh deh in chulai a program a jong hung min chungin, CSO hen lang, KSO hen lang, KKL hen lang hijongle, Thangkhanlal chungchang hin neocha, paragraph chomcha khat kaga seinom chu ipi ham tile, anun jong ahin seisuh kei tan. Ama hin insunga kamanchah sang uva hi kholai a kiha man jo ahi. Hichun aneo laiyin insunga manchah ding mong mong a chu um man lou. Anu hi ana lunghang hang jin, aga kiche le kan jongle, Thangkhanlal iti le, hiche kholai lal chu ati jin. Thangkhanlal hi anun chomkhat a chu, phat chomkhat a chu kholai lal asa ahi. Ajeh chu insunga kimang lou, kholai min aman ahi jeh a chu lunghang behseh a ana kouna ahi. Hiti chan gei a hi ama hi. Tunin apate ho hiuvin kati, koi hijongle asopi hijat kaum vang uvin, ama hitabanga social life a akimanchah tabanga hi, kei jeng jong kakimangcha jou poi. Akimanchahna ho hi ivetna hile, ama hin ichan ham khat na mi kithopi ding ti chu ama hinna a hi pang jenga um ahi. Hitabang khat chu ahi. Tunin hiche hitabanga hung um masang chakhat hin, chulai muna maicham taona kamanpeh a, Guwahati ajot u ahi. Ahile phat chomkhat chun phone a kakihou man uve. Chomkhat jouvin phone kabol le aring achen ala tapouve. Kalung adong lheh in, phat chomkhat jou chun a upa, a upa Lenboi hi hilang ahung phatna ahin, phone kabol jongle a phone u aring achen ala pouve katile, a phone u amansah uvin hospital a, hospital muna chu ahin mupi uva, tun vang alepeh tauvin, bol a chun kihou thei tauvin ati. Ahile hiche hi kakisei sao jep le, tunia anu nungsang apupa umlou ni hin, kamounu hitoh phone a chun kakihou mat lhon in. Ahin Thangkhanlal chu apa seh le, itiham khat na ikihou kha ahi jongle, tun bu jong kane thei tai, kadam ahitai, ati jiji. Lungmong tah a kium le hichan gei hung sui. Ahivangin ivetna hile, Hebrew Bible sunga lekhabu a khu ivetna hile, mihem jouse chun thina chu atep kha tei ding, cheu tengle thupi tanna alut ding ahi ti ahi. Athi masanga chu hiche thupi tanna chu kilut thei lou ahi. Aman tunia hi I thupi tanna chu aman jong atu ding ahi, ama vang hiche a chu atan dinga i Pakai u Jesu Christa in atohphatna ho, ahilouleh atohsetna ho ijakai chu eihon tunin isei jou pouve. Hia chu Revelation sunga bung 13, 14 langa khu ivetna hile, mihem khat chun athi nung tengle atohphatna ho chun anung ajui a, hiche ho chun ama testimony asei ahi. Hiche bang banga chu tunia jong ahoulim hon jong atohphatna ho isei uvin, ijakai chu isei uvin. Ipi chu hita jongle tunia adeh deh a mun ni a program akiman lona ajeh pen chu, inja kahin seipa chu ahin, ana lungdong pou hitin. Chujongle hiche hin na pute jong chun sakeng akhai u ahi. Chule kosana ijakai jong chu abol uvin. Hiche hi jou tengle ina hetkhel lou diu, chakuna ache thei jong cheu hitin, ache thei lou jong lai ahi. An le tui neh diu ahi ti chu kaga seidoh nom in, ja benu sei in kati le, akisung lal thim in kabe pau hi, ka u Len hi Lamka langa um jeh in ama pang thei poi. Chuchu neokhat toh kahin min pha ahin. Chule tunang hin kikhom cheng hin, hiche puten kosana ahin, hiche ahung bol ho hi kamhei louvin kile pou hite ti chu apa khat hina chu kin jong, benu hela chu kahin sei tha ahi jenge. Hichan chu hihen lang phat hi saupi chu kahin man lou ding ahin, khulanga jong chu phat hi bang khat chu kimang ding ahi jeh in, langa jong phat chu sau pum kating, hichan chu chomcha kahin seina hihen lang. Mihem hina seikhel, seilhinglel aum ahile, Pakai minin kingaidam u hite, kakipah e. Masatah in, tuni ka insung uva, kana ahilouleh misin i katuni uva, eihung lhahkhompi u, sah le langa um khosung mite jouse hen lang, houbung mite jouse hen lang jongle, Pathen min nabon uvin kalem uvin. Kahung a pat na chun kaloinu jong in lhah, mi jousen lhah chu mi upan hin ana kitin de tin. I'll try my best. Kaseinom hi atamin, ahivangin, conductor tam, phat chomcha neina pe uvin lang kathusei them kilou jin kan mix san lele ding ahi. Kanao Lalpu chungchang a dinga kaseina last ahi ding jeh chun. Kei hi hello themkhat um maithei hin, kamin hi Lenboi ahin, Lalpu a upa kahin, Delhi a um kahin, jan hi kajah chun, kaloinu jong toh keini hi, hung ding kakihon le jing khu, chapang ho school orientation ahi jeh in, parents khat khat umlou le mission lang ho kaboi diu tah jeh a chu kaloinu dalha kei kachanga hung kahin. Lalpu hi, ken gasei leng ama hi athu kajah ahin pung 5:30, 5:15 vel in Lhingboi in call e. Kaloinu hung kap in, chuti kap phat chun kasei chu, Pathen in eingaidam in tin, why him, why Pakai u, ipi dia ama ham kati ahin. Tachun, kei khat in ajeh chu, ka it behseh in. Keini history, adang ho chun, social lang pi phong chun asei tauvin kanao toh. Kei noi chan ahin, 2 years bou difference kahi lhonin. Kahung kimanchah dang a chu themchat kasei nom in. Neo lai in kapa sepai hin mun dang a ana um in. Kanu toh ka um man in. Genthei jouse kan thohkhom man in. Pa jouse a kan thohkhom man in. Ama hi ngaidam in lang, kanao hi vangin loi a jong kanei, kapa adei nunga. Kapa kanei. Ngaidam in lang. Lunga lunglen ahi. Kei mi upa joh kahi vangin ama in lunglen e. Kanaote chunga kalunghanna ahilou le, kanu toh kakilunghanna um jongle ama hin joh hin sei ding jong ahilin hitin um in. ti. Ka lunghang a ama ka pho jong le. Tot jin. Ka gollhang lai hon in jong, khong khang le hon hon man in, khong kivop uvin. Tua ka loinu, jinu kisan khu. Ka it val behseh. Ka loinu ka het lou khu ka kiro pa ba pang. Hung hon in, jong jong asei tauvin, suicide lang a khat dan chu, ka nun jong tamtah in sei, ka paneo in sei tan, thu jong sei thei pon. Ka neo lai hon incident khat ga sei leng. Ka hung gollhang hon. A year exact vang chu ka he tapon, somewhere around 98, 99 ti vel chu hi ding ahin. Lampi a ka vah hon le, Kanan veng a hin, in neo khat um in, in se deh duh khat, kiphit kon khat um in, hilai chun mi khat go ju ahin, kei hi in ka che tan, mi khat nia peng peng jeng in, nupi khat nia peng peng jeng in, ama hin aga vet le, thisan maisan a chu um ahin, koi hi jong he kha lou, ipi dinga na che pa la um ti le, in lang a che in, ban in alap dan e, ati in, nao nei dinga um ahin. Lalpu hin seilou hel a veng sunga rickshaw kipang ho chu koi a hi jong helou a chabi jep hanga aloipa khat toh kanu pon ve la, kanu jong ahet lou hin, chota nunga ka seidoh ahin, seidoh ahin ti hin. La toh a pon ve a chu chun hon a, sum anei kham kham hon a chu RIMS a na lhut hon a, hita chu anei khat ahin, hichan gei a chu mi dinga kipeh dan dan chu hichan gei chu ahin. Pumpi a hi mi dinga kipeh jing ahin, incident khat jong kei hi 99 a pat a in a umlou gamlang hiti school kai lou le gampam a um jing kahi in, kanu te hon asei jiuvin hilai na che na hung pon e tin tin tin. Nikhat in ka um in, achanu dammo in hospital a ka pui uvin. Ka phone uva ahile, Lalpu hilai na um ti le hospital a mi ka boipi ti, langa na chanu dammo a hung tan. Ipi kati le kaji kacha boipi dingin, no, ka u, ka nao, ka nu, na um nauve. Ken ka boipi ho hi, aboipi ding umlou ho hi, kei hung pong kate. Atin ka kino nin. Ahivang chun anung a chun hoitah in explain abol in, ka hethem kit in, ahivang mihem hina chun apet na chun ka lunghang jin. Mi na ngailut chu apha nai, ipi dinga chu na ji na cha kati ahin, tun a u nu nung asei in. Aji acha toh ahung khom lhon hi thang chang cha khat bou hi nalai hin gal jou a hi ti ding ahi in. In a hi um kha lou hi jeng hi amai. Jan hung lhun le 11 baro, kei kom jong le kimu kha lou. Hoilai nam ham ti le KCC, hoilai nam ham ti le RIMS, Raj Polyclinic, chu jeng in chuti khat tabang hi chong le kimu kha lou. Jingkah le kitho masang le na kitho lhai doh ti ho ahi in. Covid lai in kanu hin ahin sei in, veng sung ho jong akicha tauve, ahi ti aval behseh tai ti phat in ka phone in, Lalpu, hiti ti kati le, jo asei bang chun, he okay, Covid a kathi lou ding hi. Kathi a jong le, kaji kacha ve ding dang na um e ti hin. Sei bang a ka vet ding hi. Ahi, a selfless dan dan hi. Kidang in, jan in jong mi ka het kha lou. Phone in bol uvin. He o Lalpu, ken ka hepoi. Ti um tu condolence, kithu, ama se vetna tabang in, GPay in bol uvin det lang on. Ka he kha poi, ka u Lalpun kei jong ahe poi, ahivang in ka nu chu cha chun Covid atin, nahon jong nei he pouve, hilai ho ka he, hilai ho ka he atin, ka het lou ngen hi jeng in. Delhi a jong jan a imut le, pung 12 pung 1 le call ahung ji in. Lalpu number ka dei he o tin, koi nahi ham ti le. Akho min ho asei ji min lai lai ho ka he ati ji in. Ken jong ka pe ji le, ipi dinga na thum ham ta doh le, thisan ka ngaicha ve, thisan ngaicha, thisan ngaicha, thisan ngaicha chu hi jeng in. Atahsa hung hi thisan dim kha lou mai thei hi. Ahivang in. Cha chun ka po pon, ka jong ka tilkhou tan. Ka nao Chacha na ji nei chai nung hin. Ka naonu tua hi ama jong hin an lap lou hin, hung hin on the way hi in. Pi le, ka nao Chacha na ji nei sita langa ka chiu le, ka pu te ho in, mi ho in. Lalpu ati le, Lalpu, Kuki te Lalpu ati chu. Kithangpi. Tuni um lou hin. Ka pa na mong mong ka it mong mong. Ahi la. Tuni a i vet le status ho hen lang, ipi hen lang, condolence message ho hen lang, le KWA Guwahati, KNP Guwahati, KSO Guwahati, chalai la KSO different blocks, General Headquarter, KWS Delhi, ho na ngailutna ho, ahilou le mipin itna ho ka vet ji teng le, athina nung jong le, I'm proud of you, brother. Kiletsah tuni, kei vang koiman hepoi, aman Lalpu u ti le min ahe he. Akhonung hi sik jong ka mat pha lou di. Inval behseh in, Pathen in eijam a tam tin, ka jinu koma kei jo hele ti. Jeh chu ka insung kingaina hi mai. Fevicol, Fevicol. Khat khat ka kilou lou le, achamna sem ama. Ka u ka iva ka ke ka lhaset lou le. Ei, ka ma, ka tu lhaset lou le, ka lhamo, ka nu toh ka kinah u le, ka lai a. Pathen in ei ngaidam tei tei vang, ka lainat behseh in, kei jo hileng. Hon khel thei le. Pai. February a kong a, Guwahati a ka um din. O. Ka dammo, ka dammo poi tin. Hoilai lai chu te tin chu last dan hi tan. Mai. Achunga alhase um ti jong ka tahsan pon. Alhase um pon ti jong kati jingin. Kei chunga vang lunghang na um maithei. Ama vang khan lunghang na um lou maithei. Na kingolsah. Ahilou ahile, ju don chu achom in masang ahi in ti chu ana um tale. Tailou a chun ka vet nai le. Sit mong mong ka mu pon. Phat sit le, lungpi kangin, lunglen a kangin. Ama tabang hi themkhat beh, at least 10% beh ka hithei na ding a kei jong ka kitilkhou vin. Delhi a ka bol thei chan ka bol got in, ahivang ka jou mong mong pon. Is, mi tamtah in social organization a lhai ahile, ka seikhel ding ahin, Pathen min in nei ngaidam uvin lang. Hiche post ka tuh jeh ahilou le, hiche organization a ka um jeh a ka lhai e, tin ama chu um da jong le, ama humanitarian jeh a lhai ahin, mi ngailut jeh a lhai ahin. Tuni in, khop uvin, keiho, lhaset, muset nunga, galjam nunga, mi jat nung kikhop thei u ka vet le. Kipa mama jingin, ka nao, avangphatna tah khat sei leng. Ucha mi jouse kingai e. Ahivangin ucha khat in jong khat in khat angai ti um ahin, ahivangin ama hi avangphatna nan chu kei Mangpi, ka nao Mangpi ahin, ma sei them lou hi. Mangpi ahin. Numei ho chang ahin, avangphat kit na lou lou chun apenpi athisan keiho tailou. Ka mou te ho, Voice ahin, a u nu Lhingneo ahin. Ngailut dan dan u chu. Ji tabanga ngailut jing hin mo, ka pon sa ke vin, ka ngailou vin. Ti le. Brother, just wanna say, na un ka bol khel, oh my nigga. I'm really gonna miss you. Phatseh le. Khat khat i phone ding bol jing kit. Koi in bol ding tam tua. Lai. Hoi. I lost a friend. I lost a brother. I lost a father. Nei ngaidam in, ka pa thi ding jong hi bang. One last time. One last time. Ka solo va. Thu sei leu ka kiphalam in. Jongle tuni ka loipa Insin khojin ni a thu themkhat beh ka sei lou le khat kama chim lou ding jeh a chu ka mu ding hin. Tuni a phat mantam tah na hin dalhah uva, tho le kham le boina jat chom chom ho na hin dalhah uva, mi jatpi ka ne an hung ka khompi uva, ka loipa nei hung lhahpeh u hi. Nangho jouse chunga kipa thu ka sei, nangho jal in Pathen ka thangvah in, ka kai chi vangin. Nangho nei ngailutna, nei lungsetna ho ka mu ji teng le ka kilhem jin, ka chate ho ka mu ji teng le ka dou jou ji pon. Na masang uva kilom lou tah a chibai ka boh ding, ka nu ka pa, houbung lamkai, Pathen lhacha ho ka na bol kha lou um jongle, masa nei ngaidam in tin na kom uva taona ka hin nei masa in. Abanin ka hin sei masat pen nom chu ahile, gal ka hung jam uvin, lungdong tah in, suna ding la ka nei tapouvin, phat chun Sapormeina ka hung lhung uvin, ka golpa Pastor Mangboi ana um lai. Ai, Pastor Mangcha in, lentol in akhut jah in taona bangin tuni gei ka lung amang pon. O Pakai, ka in dalha jou leng chulai ka in tabang hi katin, ka lung among in, relief camp a ka chate ka umpi ding chu boi ka sah phat in, Motbung a ka nu le ka pa hung touvin, nanu te in um uvin atin, tua ka chate umna khu, lai khu hi ngolpeh in, tuni chan gei in ka chate jong lekha sim thei uvin, in eipeh a ka nu in hi ngolpeh a ka nu le ka pa jal in jong kipa thu ka sei in, amaho chunga jong masa Pathen ka thangvah in ahi. Teng le abanin, keiho hi Kanan veng a choubung neocha ka hiuvin, i hung potdoh le houin kijon pai a houin kikah hin, lai hin keini a khol ka um hon lou thei hita lou, chincha ka um hon le ka chate bou la khom in dei bangin jong houbung a ka la thei hon pon, ahivangin tunin ka gel le, nu ka chan khompi ho, ka loipa pa chan khompi ho kiang thei jong le, chate ho in houbung lamkai ho kimsel a na mai u ka mu le ka kipah behseh in, ave ve le, na chung uva kipa thu ka hin sei in Pathen ka thangvah e. Na thilpha bolnau Pathen in keiho lethuhna ding ka nei pouve. Pathen in ajah jah a na chung uva thilpha bol a phatthei na bol diu hi ka taona pen ahi. Chuteng le tunia ka nin jong hin sei tan, hiche lai Motbung hi go jong ka kigo hon pon, ahivangin galjam ka hi jeh uva le, toh nei louva, tham nei louva ka um ding chu ka gel le ka ngaito le hahsa ka sa in. Hijeh chun ka nu neo le ka pa neo koma ka sei in ahile, ibang lungdong khoicha a ipi sum na ngol tham eiti hon in, hivang ka tao tao le, api in dukan khat eivetpeh in, ka thehpeh in chu mei pudoh peh in, dukan ka hin kibol in, ka pu le len in lampi hin gonpeh in, dukan ka bol le Sapormeina ka kile hahsat phat in, in ka hol le la ka mu pon, chulai tua ka loipa lupna mun hi ka usat jang tenin bhara jong eila pon, ngailutna neitah in lai hi. Tuni chan gei a Mose umsah hon a ka um hi. Tunin hung thei hon tapon, Guwahati ka lhun a jong aman in ka boina jouse a ti chun eive kol hon in, taona eimanpi hon in, eivil hon in, eilhamon hon in. Tuni chan gei a ka loipa a in mun a hi lupna lai hi. Amani in jat ahi jongle, nikho khat le khat le ni seina bia ja hon ding ahin, amani chunga jong kipa thu ka sei. Pathen in insunga damtheina le vanglian pen te, amani chunga kipa thu ka hin sei ne. Chuteng le mission ka jot niu hi tarik 20 ahin. Tarik 20 hin, tarik 20 hin ka loipa hi jan hi ka lum hon in. Ahile, bu ane nom hin, bu ane nom lou jeh chun ka changsen ka neh in lunghang thim in lupna ka um le, ahung pon, pon lou hin ache che in, chomkhat jouvin, Bem, Bem, atin, hung lum ta tin, nei kou kou heu kati le hung tang o, tin ka che in. Agam sunga pat na, mi ama hung doh ding a kilom lou, ti ni pal tin tabang a kibung la ji. Kati ja behseh in ka kithim jing ai. Imacha kati lou de. Atin ahivang chun kan thong tin kile leu jeng. Kati ja val in cha chan ka phone le o. Thisan chu asung la internal bleeding le boi ta ka mang pi phone o ti. Pen pen ka nao te ni ka phone le hung pai. Hung lai pai pai hon. Mang pi le boi si. Mission e le hon. Cha ko na chu ni thum ka man le. Doctor pa in, ni thum ni li na kichol hon te, te ka hung doh kit hon cha ka um kit hon le. Endoscopy la lou kho tai ti phat in ka che kigon in ahile. Ka ngaito pha louvin Pathen lampi eigon pin. Ka u in, ka u Lalhintun in amai ka mu poi. Hijongle, ka gel sanga, Pathen lampi eigon pin, 10,000 eihung pin. Boi lou hel in, lungkham lou hel in, mission ka jon hon in. Endoscopy ka la hon in, doctor pa, aning la ka eikou. Lungkham e o, e o, pi vang hin tuni ka u hi ka gel le ka ngaito le na jen thei din ka mu tapoi, gampam a kigot to tin. Chuphat chun kei jong, ka nu, ka tepi koma ka sei. Gampam a che diu tam, tilou diu tam ka tin. Na u cha kei u tin, mi ngailut ka chang e kei vang. Ka lutna in, pasal gup le numei khat insunga ka lut in ka tete ho jouse. Ei lungset lou um pon, ei ngailut lou um pon, ni jong nga ka nei in, abon chu kei, ei lungset uvin. Akeiho khom uvin, gampam a dingin, in a taona eihung manpi uvin. Ka naote ni in, nei le neilou tum lou. Chole nao pum in achate, jail ko ki. Jail ko ki ta pum in. Gampam a eihung paipi hon in. Hapta khat lang, eihung pi hon in. Ahile u chu ka nga jen thei talou phat in, ei talou ne. Ka naote nin ei boipi hon jong ipi a ka sah dam. Na insung a dam thei nei na son in tin. Vang ni ham insung le pai na son a dam son no. Ka tia. Themgim nu le pa ding. Sun le jan a ta le ka man chi. Chuban in gampam kahung lhung ta. Ahile, chuin Pathen koma ka taovin, He Pa, golpa jong hi apha lai lai ka hepoi, ase lai lai mi kitamna le kisenna ti bou ka he. Ipi kati ding ham katia, ka tao lai tai. Chacha in loi go loi in hol pen, sopi pa tha ba tha hin pen. Hoilai jot diu tam kati le. Ama hin GMC a appointment na le GMC kache. Asunga jong, ei mi nal son tam tai. Ei mi hung e, itobang um e ti. Oh, ama chu, phai a mi boipi pa chu ama ti. Mi jousen ngailutna nei. Lungdong lou hel in niseh le, ei boipi le ban ban um e. Ka lungdong man poi, ka lunggim man poi. Jan hi bei ni gei in jong. Ka naote ho insung mi tamtah um in. Ahung khom uvin, ka changa jong ka kap pon kei sangin. A u te, a naote, a khohsah in. Alel ni jong le kipana ding, ju a pui ding loi. A bazar a pui ding loi. A kipana ding hol nge ni ve ma vang. Sopi ho jouse ngailutna na chang. Ka loipa avang pa behseh. Tunin ka naote hon ja thei thei jong le chung uva kipa thu ka sei e. Teng le welfare ho ahin. Teng le prayer ho ahin. Iti chun khat vei vei ni vei vei ka kikhom hon vang. Pathen in ei ngailu jeh u le nao tamtah ei pen. Sum le pai 20,000 val ei kithopi uvin. Ka u Haothang in jong inpi ho, teng le alam alam a CSO leader ho jouse. Ahi sa in ei ngailu lou um pouve, thilpeh ei pe uvin. Ei lamon uvin, taona ei manpeh uvin. Ka inkom uva David Manlun, Mejor te jong chu ngailutna nasatah in ei nei uvin. Ahung kikhom ho jou dingin sum khat cha ka seng poi, sa le nga hon uvin, an tui tah ei sempeh uvin ken vang. Ka loipa nan ne lou jin ka ne thei tapon. Kan kilhonpi ding, Chongboi teni, ka nao teni, ka paneo ahin, teng le ka naopa mama, Lavang Sanggol hin, amaho an ne san hin potsah uve. Ngailutna hichan ka chan u ahi, Pathen ei ngailut jal hi, avel vel Pathen ka thangvah e. Teng le, chubana chun, atohkhompi hon jong, lungleng vai ta, koimacha jong ka het lou. Mi genthei mi lengvai kahin. In muna ka nao hin jui ho toh in ka u te ka nao te tabang ka kisuto tam kati. Kangpokpi a loupi tah in candle kiden in eina ngah uvin. Loupi tave, ka loipa chu loupi tave, hallelujah, Pathen ka thangvah e. Aloi hon ngailu ta, ngailu ta, ngailu tan chu ka boi in ka kipah behseh. Aloi ho jong Pathen in thilpha bol dingin ka loipa tabang bangin ngailu Ngailut na piu hen damsot vo. Pathen toh pangkhom in thilpha bol vo kati a kataopi e. Mabana jong adamlou keu hilou alungdong te, neh le chah hilou te jong naboipi nau kamu jing e. Nangho jal in Pathen kathangvah in damsel uvin. Nakiloikhom nau khangtou jing hen tin nako Pathen koma kahin taopi uve. Aban insunga kalung akham jia, kakah kah ji vangin kaloipan seiyin, angol a nataona hi hoilai o. Nate nakhang hon ibanga nalungsetna nakipah, ipi dinga lunghem a lungdong a nakah ham. Pathen koma angol a nataona nalungmon ding chu la kadam ding chu ati jin. Kate kakhang hon eitaopi nau loupi kasei, katepin jong eitaopi. Katete ho, nei ngailut nau kidang in. Sopi numei thum, pasal thum ahiuve, Pathen achan jou. Ka u teni hi donmo te, ka u teni hi. Hitin te nei ti pouve, tuni chan geiya nao support jal a hichan hi kahin jen hi pouve. Keima ni macha jong kanei poi. Bol ding jong kanei poi nao jal a. Kani val hi lou lai kahin pe ahi. Ahivangin tahsa kakihousa thei lou. Nakoma ngaidam kahin tumin. Hijongle nalung, alungdam sa beh namu hi. Kabol thei pen hitante katia. Nakoma kahin sei e. Chuteng le, tunin, kapu Thanglen kamu in e pu, panbe neibol thei chu la katia kamu a kajing. Ipi jeh ham kati le, kaloipa hi, kahung jam doh ma chun. Tuva, ikichen hi, kum 20 ahitai. Phat chomkhat beh hinkho mang khom iti o, kati le heng, atin. Ahivangin gamsung thu le la vet le, ahung thim thei tapon. Kabol thei pen gari katol in, alungdong ho khoisa ho. Kijenna muna katha ding chu, atin. Katha nahi le. Lalpu ji dingin nalung neo tave, atin. Kajipa dinga mi lungneo nu kahi nom lou jin kanom in. Asun ajan in imu louvin, an ne louvin, Guwahati, hoilai mun mun a damlou ho te. Alamjonna mun a BP hung sangin, kahet louvin. Aloi apai hon PHC a demna khai uvin. Ka u Lalpu adam poi tin. A group uva kamu phat in kalai phei le, ipi nung kihol jong lunggim sai tin alai. O, kaloipa hi lunglen tave kati. Ipi jeh a chu kasei ham kati le. CoTU medical team angailutna. Adam lai, atha lai, apohdoh jeh a chu. Kapu Thanglen jong kapu hi, ka u Lingneo dinga, nu naopa kei dinga kapu hi. Kapu Lamminlun jong kei dinga kapu hi chuna katin. Ipi dinga kabei cha e phone on lou ham katia. Kakap le. Nalung neo tave. Mi kitopi ngaicha hi o he tin. Kaloipa neipo e. Ahivang kangailut val cha kasei e, nei na ngaidam teitei hon in katia. Tunia nakoma ngaidam kahin tum e. Ahivangin aloi ho e. Mun gamla mun nai ngailut nin vang te poi. Guwahati muna Saikul KS to jong hungin, medical team ho jong hungin. O, sum le pai neipe ong kakipah e, ahivang sum le pai sangin loupi kasa tave. Nahung uva nahung vet u chu kakipah tave. Nachung cheh uva tunin kipah thu kahin sei e. Tengle kachate ho jong hi gal kahung jam uva konin tabang chun genthei kahi jeh in sum le pai jong tuition fee jong dei bangin kape thei poi. Ahivangin kapa komin e pa, natute ipi lo ding tam kati. Lekha sim thupi, nang lunggim ngailou e ti. Kachate le no thum jong hi Salem a kakaisa tuni gei ahi. Kanei kham kham kapia, kanei lou teng le kakhen mo sa. Tuni gei ka um e. Kapa hi noi jo ahin tuni chan gei a kachate ngailut tah neisin peh uva. Kaloipa le keima imacha kahilou. Alen nun jong tel akipeh ta. Aneo nun jong som pe ta. Vava in jong tukum 10 asim e. Kachangseh a imacha kaboldoh lou ding. Nei kithopi uva, tuni chan gei a kachaten lekha ichan sim bangin. Maban a nei kithopi uva katia. Nakoma kahung tauva kachung uva thilpha nabolnau hi. Kipah thu vel vel a kahin sei kit e. Teng le tuni ka kijen na ho hi ka ngaito nei le mission a hin ni ni jan ni, jan ni sun thum ti ho tabang hi ni vei ka um uve. Ahivangin ka inkote a komin jong ka sei poi, tuni a ka hin sei de. Lai a kona ka kipat doh ji hon teng le 20000 lhing jong ka kipoh ji hon poi. Ahivangin ama natna san jeh in test ho hi tampi pi abol jiuvin. Lou le ai kap ho jong hi jan khat in 10000 chang val ji. Ahivangin sum le pai avat poi. Mi hausa, sum jouse nei pa Pathen i nei ka ui ka vangphat ve o. Sum nei pai oi. Ka vangphat e. Sum le pai ka kichat ka poi. Mission a jong 60 val ka sumang e. Ahivangin mi hon sum le pai na ba choi ti poi. Pathen ka thangvah e nei ngailutna. Tuni a hung khom ho jouse nei kithopina jal uva ka boi lou he no jouse chunga kipa thu ka sei. Mission ten jong sum ijat nei mi angaidam u ka ja ka poi. Ahivangin doctor pa in, Lalpu a thilpha bol ka ja, imacha bolpeh thei ka nei poi. Endoscopy ka la nei, keiman ka vetna te atin. Sum ei ve uvin ka kipah behseh, mission in Pathen in alenggam a dingin mangcha hen lang. Pathen in phalou te komu na hi jing in tin, adamlou behseh te a dingin damna hi jing in ti ka taona hi. Abanin ka loipa aumlou thu hung kija kona hi. Gari la ka nei tapon. In a hi koi ipi ti tam ka tia. Lungdong tah a ka um lai tah in nao gu gun tu hin jong. Jan a imut lou jeh in a kichol a che tan tin aum pon ka hol in. A gari i cha louva, sun le jan a thil le lou ngaicha jouse po. Thai le jing a hin ka kipah behseh, imacha bol thei ka nei poi. Ka nao chunga kipa thu ka sei e. Tu in ama um pon, nilhah a teng le ama chunga hin thil neocha hi jong le kipa thilpeh ka pe nom e, ka ti a ka hin sei in, chuteng le ka loipa dammo na sunga hin ka jo kam ka mon in, maitham ka sem mon in, kolanga jong ka pe nai, hivangin houbung in ei chu la themkhat khat kol ji tang u tin, ijat nam jong ka he poi ji. Ka loipa toh ka tao khom na, ka sum khol a hin, ti le. Tua kona hi ka chate, ka loipa jao lou a ka changa ka taopi te ta. Nangho jouse taona ka ngaiche. Ijeh chun ka chate adam theina ding tua jong vanglen in medication lai hi, a result jong kive chai nailou hi. Damsel a lou le ai neh hung kichai theina dingin tuni nahung kikhom ho jouse, kei le ka insung mite a dingin taona nei khom jiu ning ka tin maicham ka hin koi in. Achaina penpen in houlim lou ding kati, ka kah lou ding, ka houlim ding kati ni vang tuni ka li toh ka nat toh ka tho in ka ol lheu toh imacha na ja thei lou diu hi, nei ngaidam u. Sei dinga kilom tamtah jong ka sei lou um ding. Hijongle mi ni seh seh hin sei nge. Gal kahung jam in gari neo teni la kidalha ta. Apa hi gari toh kisin jing ahi. Gari umlou chu ka lung adong tave ati jin. Athat langin alum jin, alungkham ji dan chu ka vet le ka mo jong le. Imacha la lo ji ka he pon, mapin jong lungset mama jeng in upai nei poi. Hijongle ka pu mangin avet le lai nei in upai nei poi. Gari na kila o tin, gari kum khat val sia ka potdoh hon gei chu. Adammona jong, ka chate adammona jong ka kipui a mun tina ka man a. Lungdong louva eikoi a. Ka pu mang chunga jong kipa thu ka sei, nang le na insung mite na thilpha bol le thuna ding ka nei poi. Pathen in phattheina boh hen ti chu tuna kan sei nom e. Ateng le tuni aning ka sei pong kate, mo dunga ka pu min dal hin. Ka lungdon na hon jouse toh na, pu tuna na lim ka mu chu sei ding ka he poi. Kipa thu ka sei. Jinglang thailang teng le, ka lung kihon teng le, na chunga ken jong kipana ka bol nom in tunin vang bol ponge ti chu. Na koma kipa thu ka sei na banin. Ka sei hai kha nom in. Ka naote ka u te nei lungset dan hi. Ka naote nin jong West Bengal a kona jan khovah a bus a. A u Long hi ahin del hon a. Tua hi on the way hon in ka lainat mama jeng in. Amu man hon lou te ta ni jong le. Ka u te ka nao te kingailut dan hi ka vet le loupi ka sei. Amaho a kona hi ka kilhep jia ka kap ji lou vangin ahi thei mong mong pon. Hijeh chun ka nao te jong dam tah a lhun hon na ding taonan kop cheh u te ka tia ka hin sei e. Teng le tun va mun ni a kimanchah diu jeh in phat gei ta. In jou chun atoh khompi headquarter langa kon in aman ambulance a mi lo le le hin keihon jong cha kon in along lupna gei beh ka poh diu chu la atin. Jan hi ahung u le ahung lung tei ta pouvin kot jima gih u ta. In jou chun ka geh u le singda kan khel diu tai tin phat ni gei le jong le lungset tah toh khompi ho in nei nga pe tei tei uvin ka tia. Houbung lamkai ho hin mipi ho kama ka hin thum in. Teng le achaina in ka chate ahi neo cha cha jong le koi koi ham ka he pouvin. Apa lhahna no koma kipa thu jong le cheng a ka sei diu hin pa so jong le lungset tah in phat nei pe u ka tia na khom pa ka tao e. Ka sei khel Pathen min nei ngaidam in la. Ka sei ling le lou hi. Tuni alungsim jeh a imi u tante tin nei la pe u ka tia ka tao. Keima phat chan chu tante ka kipah e. Ita. Hung ta boi, na pa jong la ven la. Mipi na pa ngailu nei kipa thu sei ta. Pa len che ta papa. Bye bye, bia di ta boi. Mi ho pa ma kipa thu sei ta. Jang la ta sei ta. Vangset ni hi jong le, mipi hi jong. Pa. Kap lou vin sei. Hinga, ni hung jong pi jong vin kipa thu kahin sei. Chule ahung dingdoh jouse in kapa thu asei uvin ahivangin kei in tuni a hi kapa thu hilou in kanu chunga kipa thu kasei nom in. Ajeh chu kapa hi mi jousen ihet ma bang uva, kaneo uva pat a kadammo u hi, nang ipi hijongle kapa hin keiho dinga bui lou a mi dinga lhai jing ahin, ahivangin minu phatah, minu chingtah kanei jin, kanu in Kanu in tuni geiya hichan hin sin doh ahin. Chule kapa jong hi, kajing man pouvin keihon jong adammo le langa ho apuh pei pei u ahin. Keihon kajing man lou vangin kanu in lungna chim jet in ahin jen in kapa jong keiho chungin hihen lang kanu chungin alhaset ding kagingcha poi. Hijeh chun kapa jong nang jong nomin choldo in lang, nachanu Lenpeng keiman jong kabol thei chana kanu ahin, kanaote ahin, kahin lhamon jing ding chule kabol thei chana nabol ban kahin jom ding ahi ti chu kahin sei e, kakipah e. Masapen a tunia kapa umlouna a eihung lhamon ho, kanu kapa te ho nahiuvin, kanunga ho, kapi kapu ho nahiuvin, nachung cheh uva kakipah e. Keiho in kangailut sangsanga, nanghon nangailut kamu le kalung jong ale mongin. Kapa hi ka best friend. Hei sei tang ka ri. Sei. Ka best friend jong ahin, chutah le kaloi dang ho kavet le mi, keiho banga apa toh kifriend hiti mi kamu be poi. Ahivanga kapa in keiho u chai aloi tabang bangin eikisinpi uvin. Nangho vang nanu le napa ho toh ipi ti ne, nanu le napa ho ahin pehna, ipi ti nakivop u ham vang kahepoi, kei vang kanu le kapa toh kakivop nom kasan. I'll be missing my dad. Nei na ngaidam uvin lang, tuni kaloipa Mitsin Khojin in sei dinga kilom tah khat kahin hai in. Ka loipa hi mission a kona ka podoh u chun Doctor Mun in eisol u ahin. Referral eisol uvin ahile, ka u te, ka nao te, ka nu, ka pa te, ka te, ka khang te, ka kijot uvin. Referral kijot thotho nga sangin Guwahati jon pai taute ti chu ka kitulhuhna u ahin. Chua chun Guwahati kana jon pai pai uvin. Ama case ahile, oesophagus a hi tumor um ahin. Ahile, amaho hin six cycle kikhai in tin chemo hi radiation hi 35 times akikhai teng le pha ding tai ti chu amahon eiseipeh u ahin. Six cycle jong kakhai chai tai. Radiation jong kakhai chai tai. Athi nikho chu CT contrast kila ding. Monday ni a chu doctor hon avet ding. Lha ijat sungin akichol ding, lha ijat jou teng le ivel vet diu atiu ahin. Ahivangin ama CT contrast kilah na ding, PET CT kibol ding ni ahi, ama hi jingkah in kho um talou ahin. Ahivangin ka loipa hi tuni nangho jouse koma kasei nom in, nataopeh nau jal le ngailutna nachan uva, sum le pai napeh nau jal in, ama hi sum le pai a ichol lou uva thi ahipoi, Pathen in akilah ahi ti tunin ang uva kaphondoh nom in. Cancer a thi ahipoi, cancer a thi a ahile nat ho jouse jong chu hung khe suh in tin, a weight ho jong hung khe ding, a protein ho jong hung nem ding ahi. A weight ho jong 57 apha ahitai, ahivangin athi nikho hin 69 apha in, jingkah pung 4 makhai hin, Bem, thou e tin, kathou in ahile, kajun so dan atin, kahung ding ham kati le ngai e tin jun thai in ache. Ahung kile phat hin ka opna chu la tin. Ahile katin doctor ho hin tunin alekha ho jong hin kahin podoh poi. Ipi jeh ham tile, apa lekha hi manna ding tamtah um nalai jin. Chujeh chun amaho hin a-op hi ana ngai ding ahi, ajeh chu ama hi chemo le radiation kigop mai jeh chun a-op hi atung tung jong na teitei ding atiuvin. Ahile doctor kom hin kache ji hon, kasei ji hon in ahile, angaina ahi, ajeh chu angaina ahi, chest pain anei ding mong mong ahi atiuvin. Doctor pa kom hin kataovin ahile, Narcodor hi eipeuvin, strip khat ana chai tan, ana sagih thotho phat in, doctor pa kom hin chilou kanehsah chu la katin, a cover hi kapeh in ahile, Ultracet kiti khat hi painkiller mama eipeuvin, chujong chu kachoh hon in jan, abei jan a jong chun kanehsah in, ahile naneh jou ta, tua imu ta te o kati le, henge tin kalum hon in, kakhot a kame tin, kakhot kame le, nachunga eikingaisah o ti phat hin, iti dan a kavei chang seilou a kati a katou a kakingaisah ahile, ahung kingai in nagih tave, nidang tobang a nakingai a gih kasah lou chu kati a kaga ve na ahile, ama hi hung kam ahi chu. Hung kam in he o, nalungneo tave, nadam ta chu la. Radiation jong kichai ta, chemo jong kichai ta, ipi dinga nalungneo o, nakah hung kati le. Chea chu imacha asei man talou. Imacha asei man talou. Ahai hi kavet le hithei talou. Hu kapeh vanga hai thei talou. Kamal a kalupsah le, akhot kameh nom, akhot kameh nom le, keng atham ding um talou. Alu katuh le keng tuh ding lou, kachapa kavet le, lou kapeh na ni ni bou nalai, nomtah imu. Nou nou thou vo, kati jong le khoja talou, kachang sea. E o, chomkhat beh o, mi hung phat le bei to kati a. Kapen tho jeng, PCR kapeh jong le aja talou. Phat nai kapen tho jeng ahile, khatvei amit hi kaga vet le amit bol hong kichen tapon. Tunia vang, ipi kisei jong le kakikhen hon ding tai vangin. Mi um sanga vang hi, mi kama kou min, kakah le kathi teitei ding kati. He o, he o kati a kapen ahile, ahung hai kit in. Chuphat chun kachapa hung kitong ding. He ma, ipi kabol ding ati. Akeng kamehsah u le kansah talou. Phat chun boi, ikeng a bol lang katou o kati le amit ipi ong tin nalai. Ken jong amit u kacha kahai ta, kalunggim val a. Kon mo cha chu ma, kapa hai talou, kapa hai talou tia. Kachapa lungdon dan chu kavet le kalai na. Kakoma, golang chapang ong in, he noi ipi kalo da ati. PCR kapeh u le. Chuphat chun, akama kon in ti cha dong le. Boi, omna e jon tapou te. Pathen in akilai tai. Tuni Pathen in akilai tai, bol tapou te. Kati, GMC a kijetna ho kaphone in. Ima jouse, te jo jouse kavetsah patai natiu lou. Tuni a itia uma, o kasot natiu doi kati le. A doctor pa hi, Ganesh dai kiti khat le, Simiti kiti khat director nu hin ama hi asin ahin. In po vo, ka vet diu e tin a history ho ve ve. A umna na kijih poi ati, ka lungdon chu leiset chunga ka lungdon na pen ahitai. Doctor pan ave jeh le, sir chest pain ka nei ati, ni jeh le loupi vanga lekha na kijih talou. In po vo, postmortem ka bol diu. Hi result lung le keu diu ati pan. Pathen semsa ka jipa hi. A ke tel de do a in kipo di ka dei poi. Ti bu kikim ke ka kivui de ka ti. Ai tante sum le pai o, ai tante ka ti. Ka hau dang ko mi ne o, bol da tau te ka ti. Surrender ka hin kibol a. Tunia hi, imacha jong langa kona ka hin gel lou a, langa hi death certificate ka kilai e. Ijeh chun, iti dan, aloipa thusim isa sei a thina hi, asei poi nei ti diu cha ka sei hin. Ka loipa tunia hi cancer a thi ahipoi. Anan hi, ka do ahile, atampi hin. Heart stroke ham, cardiac arrest ham ati. Gamsung boina thu ho seiyin, ka itimam thu ho seiyin, jana touvin. Ka imu thei poi, ka lungkham le ka imu thei poi. Ka tamo, ei tia, ei ka sa. Lunggim behseh in. Nampi ngailu jeh a hinkho chan ahitai kati a kalai in. Oh, tunin kei ji chang cheh poi, ho jouse ji. Ka chate jong, i chate u hi taonan. Pangkhom jiu te kati a chaina kasei e. Nei ngaidam uvin. Papa, ka ulim chu pana. Papa. Pana. Kalo. Chate, tute, mouten jong asei ding dol ho chu mipi lah a ahin phongdoh tauvin. Kei kahung din hi phat sot tah thu kisei tapon tin, tompon kahin sei u le hung kichai ding ahitai. Hijongle, amasapen in, Songthu Inpi, Sadar Hills, Kangpokpi District min in pon kahin khu diu ahin, chujou teng le Luang Sanggol haosa te hon kangailut nau vetsahna jong pon kahin khu diu ahin. Insung mipi thalheng in ahung kikhom sap le leng haosa upa jouse kangailut nau kaja nau chibai kahin bol uve. Mipi dinga ahinna, anatoh kalval a seibe ding kahepon, keiho insung miten keiho ngailutna sangin, athilpha bol jeh in nahon nangailu uvin nalungset uve ti hi kamun, hijeh in kakipah lheh jengin, insung mite thalheng in nakom uva avel avel in kipa thu kahin sei e. Chuteng le nangho jeh in Pathen kathangvah e. Keiho phat chu hichan hitante. Tuni kho mitsin, khojin ni, chule lhaset ni, insung mite adeh a, Lalpu umlouna chunga ngailut jal a hung kalsong ho jouse, tuchung igal neinau, Gal Committee, Committee on Tribal Unity thalheng in nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Lamkai ho jong, tohkhompi lamkai ho jong tampi ahung nauvin, ahin tuni hi natohkhompiu khat, nana kivop khompiu khat ahi jeh in, achanchin ahilouleh nakivop lonau hijongle, nang asei thei pen hinte tia chu kahung dindoh ahin, Chairman pu jong aumin, chule tohkhompi department jousea lamkai ho jong tuni hin ahung kalsong uve ti chu phat masa kaga phondoh ahin, insung mite hon jong ahin phong tauvin, chule ahoulim masa hon jong ngailutna thu, U Lalpu kimanchahna, chule mipi akhohsah dan ho tampi jong ahin sei tauvin, ahin, keihon jong tuni in tongkhom khat kahina jeh uvin, ichan geiya affect atoh ho, alhaina ho hi tunin jong keihon jong kaphongdoh nom uvin, chujongle tuni in team hina in jong kangailu uvin, kapona mama uvin. Ama hi injo a inneipi nahin sei bangin, ahung doh jou uva hin, gal masanga jong KKL Imphal a kei toh jong ana tongkhom kahin, chule tunia KKL loite ho jong tampi jong ahung uvin, General Headquarter jong ahungin. Ama hi ahinkho thusim hi, inneipi Nansei ho jong chu hen sei thei hin, hijongle, loi khat kivop khom khat hina in, keima hetdan themkhat kaga sei nomin. Aneh ding, adon ding, chule anei ding sanga mi neh ding, ama a kona mi pehdoh ding, ti joh hi ama lungput ahin. Tuni in, keihon jong ka it mama uvin. Ana kivop khomin, asun ajan umlouvin, ana kilhai khomin. Ama dehdeh hi boina um ahile, midang ho chu akilet me kati ahipon, athase ve kati ahipon. Khongai thailou, mi kingasah lou khat ahin. Aboi le aboi dungjuiya, ahinna toh ngap cha jenga, mipi a dinga kiphal a pan la jeng ahi. Hichan geiya tunia aman eidalhah u hi, a CoTU medical iti tengle, anam a dinga, adehdeh a gal a dinga, nam a dinga kisem khat ahi jeh in, tuni in, nam mipite a dinga jong manna lentah khat ahi ti hi, kaseidoh nomin, chujongle, tumasangin, injon jong, Lhingboi in ahin seitan, adammo akisukha Saibol ahin, chule hoilai lai hijongle, keiho hi ana kithokhom jing kahiuvin. Ahin ama tahsa chunga hin dammona neo neo ana toh phat in, ahina bangin ahung lhai thei tapon, keihon jong team khat hina in phat jouse in, akijanna mun ahin, ahiloule hoilai hijongle kana vil jou tapouvin, ajeh chu kichol man lou hela, adammo sasah ding pancha hung um jing jeh in, ahina banga ana kisasah jou pon, ahin, tuchung ahung ha dammo ahin, Guwahati akijanna muna, aumna muna kaga cheuvin, KSO Saikul ahin, chule kei kahin, loite ho khat le ni kahiuvin, kaga cheuvin, kakimuto uvin ahile, adam ding kal angah lal dan nan chu, kidamdoh loi henlang, thakhat in pan kila khom kit le ti hi, aman jong ana ngaichat pen tah khat ahin. Hia chun kakidai uvin, kahung damdoh gang ding, atin, hichea chu alim jong hi lhitsel nalai ahin. Ahile hiti chun keihon jong bolthei kanei pouvin, jo kham kham a ngailut jal a, hitia chu kahung kikhen u ahin. Ahile tu majep ahin, aboi ni ding masang jep ahin, tuchung iboinauva hin, keiho jouse jong kapotdoh thei pouvin. Guwahati a kangense pau hi, Gogo toh hin kisuto in, Gogo in jong phone in bol in, Lalpu hichan geigei ahi ti ahile, akivop hon thusim chu asei ahile, lhitsel dan in akihe in ahin, ajingin hitabang dinmun hi ahin toh in ahile, tunin akipona mama jingin, akilunghempi mama jingin, chule kasei ma bangin, team jong kathom hauvin, tuni team kathom hau nau hi, nam a dinga jong ithom hau nau, ipohnat nau khat, chule eiho a dinga jong manna khat ahi ti chu avela kahin sei hin tin, insung mite tuni in kaga seinom khat chu, tongkhom, thamkhom kihi jongle tuni in nalungkim lou nau tampi um ding katahsan in, kasei bangin, kiloikhomna adeh a medical hi ama jong ana lhaikim, ana chol deh ahin. Guwahati kahepoi, Kohima kahepoi, hoilai hijongle, adeh a naote ho driver ho hi gari thum kana koi u ahin. Hichea hi gal a kisukha seh hilou, phaimun a kijen thei hitahlou jeh u hin, aman naote ho hi guide ana bol a, hitia chu ana lhaipi jing ahin. Hichan geiya pan ana lahna ahin kasei bangin, team hina in jong inam sung uva lolhing tah a kivaihom jong ihipouvin. Tunin alhahsamna, nangaichat nauva kapan jou lou nau jong tampi um ding katahsan in, hiche hi tunin U Lalpu hin, chule insung mite in neihetthem diuvin mipi masanga kahung tauvin, ipi jongle kangailu uve ti vetsahna in tuni in, bolthei dang jong kanei tapouvin, chule adeh a achaina kaga seinom khat kit chu, U Lalpu phatna, amantamna hi tunin tampi seiyuvin. Tunia nam mipi ho, hung kikhom ho jouse koma kaga tep nomna hi, tunin good example, selfless ahi dan, dedicated ahi dan, akiphal dan hi tunin eihon jong ibolmo nau aumpoi kati nom ahi. Hichun tunia aman a footstep, akalsena imu ho hi tunin eiho jousen jong ilungthim uva, itohna uva, ipohdoh cheh uva, ama thilbol hi ijat ham khat hi inungthoh uva ahile, tunia insung mite a dinga jong lungmonna tamtah um intin, chujongle nam a dinga jong, tunia ama um tahih jongle, hiche ho hi ibolna ban uva ibol kit uva ahile, thil tampi a ama jal a hi khantouna inei diu ahi ti jong kaseidoh nomin, tunin loite ho hung kalsong ho jouse, adeh in chairman pa, CoTU chairman pa jong ahungin, lungset tah in langa eihung peh uvin tin, tuni hi eiho dinga jong itohkhom nauva, ikilhah nau achaina nikho ahitan. Ahung jouse, CoTU a bahkhai a, akoi hijongle, tunia hung jouse langa hung doh utin, ikilhah nauvin pon khat hu hitin, chu phat iman nau hintin, cheu tengle nute hon jong, CoTU women nute hon jong pon khat akhu nom uvin, hiche phat sunga hin pon khu nom ama hijongle, banchai hung chal diu hintin, tuin phat nalau te.